السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muazzaz hazirin, kabil ehtaram, hazrot ulamaye keram, murubbiyane azam, fordanocin maa boináin ókkol, Allah taalar beintaha cúkuriya, meherbani ze Rabbul Alamin aijja añárar ekkán dini mojlisor maze boibolla Allah ye ze añárar ekkán suzuk milai diye, toufik milai diye, beggúnor dilor bútottu cúkuriya adai gorí, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, ekkán ekkán waz fora, iín Allah taalar fokkóttun beci boro boro hadiya. Allah ze añárare mouka milai diye, suzuk milai diye. Waz mahfilor maze ai faron, boi faron, yián ekkán Allah taalar fokkóttun ekkán beci boro meherbani. Allah taala fottek zonor nosibor maze milai no de. Ekka gorí 100 gos anik zodi onora uttor mikká aní so, dekíben de házar házar, cóto cóto manúic. Dinot mahfil, raitte mahfil. Maike zodi en gore, ekebare gúm zai táka foribo gore. Raitte mahfil, dinot mahfil. Tóile maik ekka gorí foriskar goron, noóile amanotor héyanot ói zaiboi. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, tóile waz forar maze ai faron, waz fora fúni faron, waz hoi faron, yián ekkán Allah taalar beci boro meherbani. Dandake, bandake ekka gorí lori son, eddúr rakón. Dandake, bandake, 100 gos, 100 gos, one 50 gos, 50 gos añçi saile, idún idún one aró 10 idún manúic faiba. To Allah taala beggúnore toufik milai no de. Allattún zare fosóndo lage, Allaye tare toufik milai diyóre Kuran edde hadisor mahfilor maze nizor mulloban kimoti cómoi kurban dibolla Allaye mouka milai diye. Jihador moidanot beggúnottú zaibar nosib no. Dekíte kúb dindariyot, nekkariyot, forhezgari, kintu jihad fosóndo no gore. Illa manúic asé né naki nai ze? Abar kúb dindariyot, nekkariyot, dekíte ferestar nan lage, moloi dei no fare, asé né naki nai? Abar dindariyot, nekkariyot, forhezgari dekíle uggwá tamacá hotá, kintu toblig dei no fare, asé né naki nai? Tóile matá óite loiyóre théng foijjonto cúndoijjo de hazon, dekíte buzurgor dhikká lagon, yián asóle buzurgi noó. Buzurgi hoó de, cúndoijja hoó de, Allah taala Kurane Kerimor modde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze jinisor muhabbot añárare kolobot rakíte hoiye, inor muhabbot zodi ibar kolobor bútore táke de óile, tóile iba asóle buzurgo, asóle cúndoijja. Etolla hoidde hudune, córil toril kúb cúndoijja, demak kúb bála, foicáye honó dhátu homti nai, kintu jihad dei no fare. Jihad hoile matá gúri zaibo. Beggún thík thák asé, abar moloi dei no fare. Beggún thík thák asé, abar toblig dei no fare. Tóile in beggún nosib on, yiánor nam óilde cúndoijja. Mere muhtaram dustó buzurgó, beggún thík thák asé. Allah taala takot diye, cókti diye, kudrot diye, Allah taala manúic ibare córilor maze honó dhátu homti no de. Kintu ibar dhikká manúic nizor cómoire kurban diyóre nizor fuaindor bisána, bou fuaindor cehera, ziín saile Allaye sódkar sóab dibo. Ín beggún felaiyóre ibar bondú ziba asé, iba mahfilot ai boicce goi, ar bad baki iba bazaror hañsar maze mobailor kuna loiyóre tíyai dekí. Tóile Allah taala ibare mahfilot aibar toufik diye, ar uggware mahfilot aibar toufik no de. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, Allattún bóle zare beci fosóndo lage, Allaye ibare nek amol goríbolla, nek amolor maze camil óibolla Allaye toufik milai de, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol, waz fora ziyán añára rosmi waz fora banaiyí, pendel tákiyóre, maik tákiyóre, manúic kissú aibó, hoibó, fúnibo. Waz fora ziyán dahá zar, yián oñtte kamiyabi hásil óibo, oñtte dami bonibo, zeéñtte waz forattún manúice Kuran edde hádisor hotábattá fúni nizor zindigiré cúndoijjo banait faribó, tohón waz fora yián házot aibó. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Tula fordanocin. Tula, tula, uribo, uribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, tóile ei waz fora Allah taala hoek kisimma manúic ókkolore waz foraye, hoek kisimma manúic ókkolore nizor zindigiré faldaibo, abar hoek kisimma manúic ókkolore waz foraye nizor zindigiré faldaito no. Hono manúic bála mojlisot zaiyóre kissú cíkiyóre nizor zindigiré faldaito saádde óile, manúic íbattún tinnán amolor dorkar asé de. Hoón amol ze? Tinnán amol. Tinnán amol zodi hono manúic zodi nizor bútore zodi fit gorí faredde óile, tóile bála mojlise manúic íbare Allah taala bála mojlisor usílaye manúic íbare kamiyabir dorojat loi zaibo, alhamdulillah. Hoón ze amol? Tinnán amol. En hoilé sole, uggwá manúic zodi kamiyabir dorojat zaito saá, íbar nek moksód ziyán asé yián hásil goráibolla saá, tóile manúic íbar bútore tinnán amol zodi faa zadde óile, Allaye manúic íbare hámaha, hámaha, manúic íbar nek moksódor Allah taala fura goríbar bebosta gorí dibo, alhamdulillah. Yad rakíban, ek nombor. Añára beggúne sokal bela binna fozorottú baire nizor decót tákite kiyó zal maitto zaito, kiyó bac háitto zaito, kiyó gas háitto zaito, kiyó zalot zaito, alot zaito, gudot zaito, ferat zaito, kiyó bazarot zaito. Ziba ek ek hazor maze bairor, íbar ekkán moksód asé né náki nai ze? Moksód asé. Hoito gunar hazot bairor, hoito sóabor hazot bairor, hoito fuzi aindólla, ai ruzgar goríbolla bairor. Tóile ze ze lainot zar, gunar hazot zar de íba gunar hazot, sóabor hazot zar de íba sóabor hazot, íbar ekkán moksód hámaha asé né náki nai ze? Añára ze edún manúic ek zagar maze zoma ói, waz fora zara kayem goijjé, waz fora, ítarar ekkán moksód asé né náki nai ze? Añára zara aiccí, añárattún ekkán moksód asé né náki nai ze? Hámaha ekkán moksód asé. Ei moksód yián zodi añára hásil goitto sai de óile tinnán haz añárar bútore faa za foribó. Ere bútore ekkán hazor dolil Allah taala 1500 bosór age óite loi Kurane Kerimor modde ayat de onore siddánto dahái di. Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añára zodi nizor moksódore fura goráibolla sai de óile, nizor asoli moksód ziyán asé yián hásil goríbolla sai de óile, Allah taala formadde, añára nizor hálotore nize zotodin foijjonto faldai no fari, totodin foijjonto Allah taala añárar moksódore fura no goríbo. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde esposto bhabe boyan formar, mere muhtaram dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkolor fottí ekzonor dilor maze asé de Allah, e kemfor zomin, rifujir zomin saiyóre, Arkanor zominor cehera hoóñtte sai faijjón, beggúnor zehenor maze, monor maze moksód asé. Allah hoódde, mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin, Arkanor zominor bútore kissú mujahed ól toruwal dóijje, ostro dóijje, hátiyar dóijje, mere muhtaram dustó buzurgó, sóhi torika loi. Zara sóhi torika loi moidanor maze ostro dóijje, toluwar dóijje, ei moidanor ostro wala, toluwar wala, zominor maze tosbih sára zofedde tosbih sára wala, madrasar maze Buhárir doros desde, Tirmizi Córifor doros desde, dora hádisor doros desde, doros wala. Zoto dhoilla nek amolor maze cámil asé de manúic ól, beggúnor monor maze, dilor maze acá asé de Allah. Buhári Córif, Muslim Córif, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif, Ibni Maja Córif. Ín beggúnor dorosor moksod óilde dusára bar keno Arkanor zominor malik boni faijjó. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala toblig goredde, itarar moksod óilde añára nizere nize eslah óire zatir eslah kene gorit faijjum. Zati zodi eslah ódde óile, kamiyabir rastat aiyédde óile, Allah taala zominor malik banai dibo. Toluwar dóijje de, ostro dóijje de, itarar moksod Allah. Nizor bou fuain, bibi bacca, egana gucthí, nizor elaka beggún bad diyóre Allah. Añárar moksod óilde toluwar añçon, añárar moksod óilde ostro añçon. Ai Allah, ostror matainna diyóre, toluwar dar diyóre, ín beggúnore estemal gorí kene Arkanor zominor malik boni faijjum. Mere muhtaram dustó buzurgó, tobligi wala tobligot, madrasa wala madrasat, imamoti wala imamotit, khotibi wala khotibit, waiz wala waizot, moidan wala moidanot, duan wala duanot, bazar wala bazarot. Mere muhtaram dustó buzurgó, ze zoto dhoilla hazor maze tákibo táko, beggúnor moksod zodi ek dhoilla no ódde óile, Allah hoódde, ó Arkanor musolman ól, sára pitibir musolman ólore hétab gorí formar, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Añí Allaye kafer ókkolor dilore hoóñtte fallai diyum, kafer ókkolor dilor maze hoóñtte dhor golai diyum de hoit faron né? Musolman ókkolore dekíle kafer ókkole ostro felai diyóre dagoi de cómoiyan hoóñtte banai diyum de hoit faron né? Bodoror zuddor moto, Uhudor zuddor moto, zoto gozuwat Allar nobir amolor maze céc óiye, somosto gozuwar moto Arkanor zominor maze zedún kafer ól asé, somosto kafer ólore dilore hoóñtte norom gorí diyum de hoit faron né? Kafer ókkolor dilor maze hoóñtte dhor golai diyum de hoit faron né? Allah hoódde, ó musolman, tuáñra nizor halotore nize zetodin fallai no faro, totodin foijjonto kafer ókkolor halotore Allah fallaito no dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, duainna wala duanor maze bebsa goribar cómot zodi añára duhar bebsa gorí de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, bazaror maze bohu bebsayi ól asé, beggún bebsayi ól háraf de no. 100 bebsayir maze 10 zone duhabazi gore de yíanolla, fura bazaror maze Allah taalar borkotottún Allah mahrum gorí felar. Ó Arkanor musolman ól, beggúnottú zehenor maze asé de Allah, añára bebsa gorí de íba bebsar maddome, sóori gorí de íba sóorir maddome, hédmot gorí de íba hédmotor maddome, toblig gorí de íba tobligor maddome, moidanor maze toluwar dóijje de íba toluwaror maddome, beggúnor monor acá Arkanor zominor keéngorí malik boni faijjum Allah. Allah hoódde, bonda, zoto amol goríba goró, zoto mehénnot goríba goró, Arkanor musolman beggún zodi ekmot no óile, amolor maze Filistinor musolmanor moto zetodin ekmot wala boni no faro, Afganistanor musolmanor moto beggún ek zehen wala zetodin boni no faro, Kacmirir musolmanor moto ekmot wala zetodin boni no faro, ó duniyar musolman ól, Arkanor musolman ól, yaba bebsa gore de íba yaba bebsa gora zetodin bondo gorí no faro, suri gore de íba suri gora zetodin bondo gorí no faro, dhahathi gore de íba dhahathi gora zetodin bondo gorí no faro, ducmoni gore de íba ducmoni gora zetodin bondo gorí no faro, endilla duhabazi gorí bebsa gore de íba zetodin duhabazi bondo gorí no faro, ekzone arekzonore nahok zulum goredde, zulum íba zotodin bondo gorí no faro, Ekzon arekzonottún tuáñgore goribottún komota ola, komota sárattún gúc hoó diba zetodin bondo gorí no faro, gorib hoddé óile bisarore goribor uore sabai doiya yián zetodin bondo gorí no faro, Allah taala fotowa dedde, banda, añí tuáñrare honodin zominor malik banai no diyum. Etolla ek nombor córto, mere muhtaram dustó buzurgó, onor cómoi zotodin foijjonto Allar rastar maze cómoi biyai gorok na keno, onor sókor zuti zotodin nosto gorok na keno, one zetodin mehénnot goriba goró, zotodin kucíc goriba goró, suri gorédde íba suri gorá, dhahathi gorédde íba dhahathi gorá, harami jinis feçor bútore golédde íba harami jinis feçor bútore gorá, zetodin bondo gorí no fari, Allah taalar fotowa onuzai añárar asol moksod ziyán asé yián honodin hásil gorí no faijjum. Tóile ek nombor, añárar moksod onuzai zodi añára moksodor maze foóñsibolla saidde óile, zoto miting goriba goró, zoto dol goriba goró, zoto kompani uçiba uçó, zoto injiniyar uçiba uçó, zoto boro madrasa baniba bano, zoto moktob bandiba bano, zoto iskul bandiba bano, zoto tobligor morkozore boro goriba goró, hodún nek amol gorer, ar hodún zodi gaza hát tákedde óile, ar hodún zodi nica hát tákedde óile, ar hodún zodi zena gorat tákedde óile, ar hodún zodi suri gorat tákedde óile, ar hodún zodi dhahathi gorat tákedde óile, Hudar kosom gorí, Allah Arkanor zominor malik no banaibo. Yara ki gorí? Toblig ola toblig gorat zargói. Ar dada tarar dari sáda ói zargói. Halattú ki ói zargói? Sáda ói zargói. Tosbih sára loi diba sáda. Ator sáda boitte boitte ki ói zargói? Hala ói zargói. Toblig buro ói zargói. Madrasar ton furan ói zargói. Madrasar bera furan ói zargói. Madrasa olaré hoidde, añára tuáñra cúdu madrasa loi gori táko. Toblig olaré hoidde cúdu toblig gorat táko. Jihador moidanot asé, ítara cúdu jihad gorat táko. Añára duan gorí diyé, ítara duan gorat táko. Manúicoré zulum gorí diyé, ítara zulum gorat táko. Ottacár gorí diyé, ítara ottacár gorat táko. Duhabazi gorí diyé, ítara duhabazi gorat táko. Allah añárar zominor malik banai dibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, ekmot, ettefak, madrasa walar zehen, ar tobligi walar zehen, moktob walar zehen, iskul walar zehen, endilla mere muhtaram dustó buzurgó. Bái, gura hoin de no hoin de. No hoin de, gura hoin no hoin de. No hoin de, no hoin de, gura hoin de. Hoin de. Ibar baf asé de no, na, guccá uçibo. Ze fua zibar fuaindore gar maze maro, ibar bafottú dekíle guccá uçibo, no maijjó. Gura fuainde, gura fuaindore samal dibolla manúic táka foribo. Mahfil goille gura fuain aibo, gura fuaindore samal dibolla manúic táka foribo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ókkol, tóile beggúnor zehen zodi ekmot óile, tohón Allah taala gair koumor halotor ki dibo ze automatically falla dibo. Tóile ek nombor corto, añárattún, añára beggúnor zehen, beggúnor acá, beggúnor moksod ek dhoilla ówa foribo. Arkanor zomin loito saidde óile, zominor malik bointo saidde óile, añárattún añárar nizor halotoré falla foribo. Añí ziba haramor maze lifto así, haramottún añáttún firiya foribo. Ehón haramot asé, íba haramot dhufaiya asé, íbattún fusár goille hoó de ki, añáttún Arkanor zominor muhábbot asé. Hoó na naki no hoó de? Ziba haram hár 24 gónta, íbaye hoó de ki, añí hoçé zaiyum de? 25 Agost aile íbaye no hoó na de? Dhoór íbaye de. Eçe beggún asé. 25 Agostor maze beggún asé, ziba gaza hár de íbaye asé, sura hár de íbaye asé, ke hoó de, yaba bebsa gorer de íbaye asé, ke hoó de, harami jinis feçot golar de íbaye asé, yaba añçar de íbaye asé, suri gorer de, sular suri gorer de raitta óile íbaye asé, ar ke hoó de, dhahañthi gorer de íbaye asé, zulum gorer de íbaye asé, zena gorer de íbaye asé, beggún asé naki nai de? Beggúne ki hoó de, añára Arkan sai, Arkan sai, Arkan sai. Allah hoó de, ki Arkan sai hoó de? Añí tuáñrar dil sai. Tuáñra Arkan só na, añí tuáñrar dil sai. Tuáñrar dil ki age accíl de yíantu fallaiyo naki no fallo? Allah kintu 1500 bosór age óiye kintu single mari diye. Allah hoi diye de, añí honodin gair koumor halotoré fallaitam no, zetukkún tuáñrar halotoré tuáñra no fallo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, moksod ziyán loi one górottu bair óiyon, onottún farar maze, murar maze zodi bañcor tara haçibolla zon de óile do lagibo naki no lagibo? Naki bañcor tara báñgi ani fare? Bañc báñgi haçi fare no? Ki lagibo? Do lagibo. To one to hoçé zodde dada, óde murat bañc haçte zai diya. Musaiya asé, beggún asé. Do ho, yar moksod honodin hásil óibo? Ibá zadde bacolla, kintu zaiyóre fúana gasór théila báñgi ana foribó náki no foribó? Yá aiyó mere muhtarom dustó buzurgó, onor moksód óilde Arkanor zominor malik bonon. Allah hoódde Arkanor zominor malik bointo saádde óile tor dilor hálotore fallá. Tohón Allah gair koumor dilor hálotore fallá. Allaye zolo ziyata proman sóho pitibir zominor mazé Allaye añáráre góthona góthaire deháiye náki no dehá? Afganistanor musolman ókkolore zominor malik banai deháiye náki no dehá ze? Ítarar mon moksód dhoilla ói zeto na. Filistinor musolman beggúnor dilottú duwa giyé de 68,000 foijjonto gura baccá, bura, zuan mari céc gorí félaiye duniyait. Kobor dibolla alada alada koboror bebosta nai, gorto goríyore guñá dur mare zare zendilla fare endilla félai diyé. Añára beggúne mone gorí de Filistinor manúic ki ói zaibo? Hótom ói zaibo. Na, Allah taala tarar moksód zeéñtte ek óiye, tarar yekin zeéñtte beggún ek óiye, ekmot ói giyói, estekamot zeéñtte fa giyé, Allaye Filistinor musolman ókkolore sádinotar bouta deháiye náki no dehá ze? Yá aiyó mere muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolman ókkolottu cíkka hásil goron dorkar, ibrot hásil goron dorkar. Itihas kúli so, Hamasor itihas kúli so, Filistinor musolmanor itihas kúli so, Afganistanor musolmanor itihas kúli so. Endilla ki hoó de, Pakistanor ar Indiyar bordaror mazkáne ze Kacmiror musolman ókkol accíl, ítara de Kacmir eddúr foijjonto azad goijjé, tarar itihas kúli so. Beggún ekmot, ettefak, ek moksód, beggún zeéñtte ek rulor uore agiyé, Allah taala tarare zominor malik banai diyé, alhamdulillah. Yá aiyó mere muhtarom dustó buzurgó, añára cúdu madrasa olore madrasat lagai no di, toblig olore tobligot lagai no di. Ítara zendilla nek amol gorér, madrasa ole zendilla bála amol gorér, toblig ole zendilla bála amol gorér, mujahid ole sóhi torikate zara moidanot laimmé, ítara zendilla bála amol gorér. Añára zara duane gáte boi táki, duanor malik bonir, bazaror malik bonir, bazarot zair aiyír, dheñk besite zair aiyír, ki hoó de, on cák ne mon cák besite zair aiyír, ín beggúnor moksód ek dhoilla táka foribó. Aññí hon cák besir, mon cák besir, hormi hák besir, zendilla zoto dhoilla hák ókkol asé aññí besir, aññí hák biyari, kintu añár dilot táka foribó de, añár hálot aññí keéne foriborton gorit fari, añár dilor moksód keéne hásil ófan, aññí hák biyari óileyo aññí honódin Allar ebadotore nifrot gorí no faijjum. One rikcá salai óitto, tomtom salai óitto, CNG salai óitto, mujahid, mujahidor moidanor mazé toluwar dóijje, íbar moksód zendilla Arkanor zominor malik bonon, nizor nofsore mithai diyóre, zendilla zominor mazé toluwar loi tíyai zargói, zendilla tosbih sóra loi tosbih sóra loi tíyai zargói, zendilla kitab ola kitab loi tíyai giyói, aññí cúdu hákor bunda loi tíyai tákile ham óibo na? Fúana masór dhula loi tíyai tákile ham óibo na? Thík asé, aññí fúana mas biyari, suwari biyari, alugula biyari, bayon biyari, thayon biyari, kintu thayon biyari, yián ekkán Allar nobir sunnot, bebsá Allar nobir sunnot, kintu ei haz yiánor mazé fori tákto zaiyóre, añár dilottú zodi añár moksódtán ki goillé hásil óibo de, yián zodi aññí fallai no fari de óile, tóile beggúnor mon, beggúnor motamot ek dhoilla no ónor harone Allaye onore zominor malik honódin no banaibo. Etolla hoódde Allah taala, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala onor hálot, onor hálot zetodin foijjonto one no fallon, Allah taala gair koumor hálotore honódin no fallaibo. Mere muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolmanor zoto cesta gorok na keno, zoto fikir goribo gorok na keno, añára hodunore lagai di, hodun zodi nizor hálotore no fallai de óile, suri gorer diba suri gorór mazé tezi zodi ódde óile, dhahañti gorer diba dhahañti gorór mazé cokti barer de óile, endilla zena gorer diba zenar gunor mazé cokti barer de óile, mere muhtarom dustó buzurgó, Allah taala kafer ókkolor bolabolore, kafer ókkolor coktire dine dine barai dibo, nauzubillah. Kafer ókkolor cokti homai felaibar ekmatro rasta óilde añára nizera nize boni zon goi. Hóde nizere nize bono de, nizere nize bono de endilla hono torika asé na? Ói, hoille cúndor torika hoit faro né? Aññí ze age dhahañti accílam, aste aste añáttu dhahañtittú sori aijja foribó. Aññí age sur accílam, surottú sori aijja foribó. Aññí age zena gori accílam, zena gorittú sori aijja foribó. Hóde age gorí diya tinare beci ói zargói. Tóile mone goriba de Allah tuáñre Arkanor zominor tar malik banaito no. Yián tui lekí rakí fariba. Tuáñr femilir mazé zodi guná aró din din baredde óile, tóile buziba de ki Allaye Arkanor zominor milkiyana, malikana ze Allah hásil gorai dibo hoiye, yián din din dure zargói, kaferor cokti bari zargói. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, Ek nombor mazé óilde añí edde onottún nizor halotoré nizottún faldai fela foribó. Age ze gunar mazé accílam, gunattún lami aza foribó. Táile Allah pak Robbul Alamin añí edde onor moksodoré Allah fura gorí dibo, alhamdulillah. Dui nombor mazé mera muhtarom dustó buzurgó, Arkanor musolman zodi zominor malik bonibolla saádde óile, asol moksod zodi hásil goríbolla saádde óile, dui nombor en ekkán gunattún basi táka foribó, ze gunaganore ulamaye keram ókkol, kitab ola sobsaite dour solodde halotor mazé sobsaite beci dhoóñr guna ziyán hoó, e dhoóñr guna yíanottún añí edde onottún basi táka foribó. Ek nombor corto ki ze? Nizor halotoré nizottún ki gora foribó? Falda foribó. Dui nombor mazé solodde halotor mazé ze ziyánore dhoóñr guna hoó, e dhoóñr guna yíanottún añí edde onottún basi táka foribó. Ehón dhoóñr guna ki? Dhoóñr guna ki? Yían ekkán to zana no foribó diya. Suri no hono, tahati no hono, endilla yaba bebsa no hono, gaza hoón no hono, yaba hoón no hono, maincóre zulum gorón no hono, maincóre duha don no hono, no. Iín ek dóronor boro boro gunar haz, kintu bortoman cómoi solodde obostár mazé sobsaite beci dhoóñr guna, ze gunagan am ói giyói, botgasór moto saflai ói giyói, ziyán fottí góre góre, dane bane, fottí boloke boloke endilla ekkán guna, ziyán saflai ói giyói de guna, bondo goitto saile bondo gorí no fare de endilla ekkán gunar nam óilde zenar guna. Oba kiyór guna? Zenar. Hoóde dada hoódde añí keéngorí guna gorí? Añáttu dadir ikká to saibálla suzuk no. Mera muhtarom dustó buzurgó, Allah taala insan zatir bútore en kissú háhicatore foida gorí diye, mera muhtarom dustó buzurgó. Yaba bebsa hono 100 mazé 90% maincé hono yaba bebsa gorédde no. Añí edde onor góror mazé, bolokor mazé zodi 100 gór táke de óile, 10 góre yaba bebsa gorér, ar 90 góre yaba bebsattún basi táke. Suri gorédde manúic saile, 100 góror mazé cúdu 10 zone suri gorédde asé, ar 90 góre suri no gorér. Duhabazi saile mera muhtarom dustó buzurgó, fura bazaror bebsayi ókkole hono duhabazi gorédde no. Cúdu matro 100tán duanor mazé 10 zon háraf bebsayi, háraf manúic ókkole duha bebsa gorér. Ar 90 zon bebsayi beggúne sóiyi torikare bebsa gorér. Táile mera muhtarom dustó buzurgó, sobsaite beci am ói giyé de botgasór sayar moto saflai ói giyé de, yián hondilla guna hoit faro né, yiánor nam óilde zenar guna. Ar dadar sóke keéngorí zena goré hoit faro né, mera muhtarom dustó buzurgó. Dadaye yaba bebsa gorí no zanileyó, dadaye suri gorí no zanileyó, dadaye dhahati gorí no zanileyó, dadaye manúicoré duha di no zanileyó, kintu rastattún zodi añí edde onor maa boináin ókkol zodi befordar sáñte áñçi zadde óile, íba zuan óileyó, bura óileyó, ekka gorí óre háraf nozoror sáñte saá né náki no saá? Zibáttu áñçibolla bon nái, íba yó dui tin bar engorí firi saá. Buijjó né ze? Mera muhtarom dustó buzurgó, zenar guna yiánor mazé Allah taala en ekkán takot dhúkai diye manúic ókkolor sókor bútore. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, manúic ókkolor jisimor bútore sók ziín asé, sóke zena goré, hát zuún asé, háte yó zena goré, théng zuún asé, thénge yó zena goré. والعينين زناهما النظر. Ó musolmanor maiyafua morotfua, sók ze duwa sók Allah taala edde onore hadiya diye, bokcíc diye, e dui sóke zena goré, dui sókor zenar gunar nam óilde nozor gorón, begana maiyafuaindor mikká nozor gorón, begana morotfuaindor mikká maiyafuainde nozor don. Yiáno sókor zena, hátor zena, dunú háte zena goré, mere muhtaram dustó buzurgó. وزناهما البطش, dunú háte zena goré, dunú hátor zenar gunar nam óilde háte dóronor guna, mere muhtaram dustó buzurgó. Begana maiyafuaindor gaar mazé ze hát baráiyon, e hát duniyane zenar guna gorí félaiye. Hone mone goijjó de, e háte zenar guna goijjé din, hontú prokac óibo, hontú zaher óibo. Allah taala kiyamotor maçor din onor dunú hátore sakkí diya faibo, onor dunú théngore sakkí diya faibo, onor samçaye sakkí dibo. Kiyamotor maçor din bóle insane nizor samçare hoibo de, وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا. Ó samça, añí no tore sóricar tel diyóre, hórir tel diyóre malic gorí goríyore hoto cúndoijja saitam, naijjol tel dholi dholiyóre cúndoijja saitam de samça. Añí tore cítkale façito no ditam. Tui samçaye kena aziya añár birodita tui nalic dito laiggós? Samçare Allah taala awaz dibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Samçaye awaz di hoibo de, قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. Ó Malik re, añí tuáñr birodita goríbolla no sai. Thénge hoibo de, ó Malik, añí tuáñr birodita goríbolla no sai. Añí théngore no báñge fán, añí théngore hósorar maze no fole fán. Tui Malik añáre hodún zotona goijjós, añí tor ehsán honodin búli no faijjum. Háte hoibo de, ó Malik, añí tor ehsán honodin búli no faijjum. Kintu añáttun aziya zoban kúli hotá hoó fore. Samçaye hoibo de, añí zoban kúli hotá hoiddé añár cókti loi no. Añí thénge hotá hoiddé añár cókti loi no. Añí áte hotá hoiddé añár cókti loi no. Allah taala añáre zoban kúli diye de, añí ar tuáñr birodita nalic no diyóre no faridde. En hoiyóre mere muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor samçaye kiyamotor maçor din Allaye onolla bisar dibo, thénge bisar dibo, áte bisar dibo. Kiyamotor maçor din zodi nizor córire zodi sakkí de dóile, banda ibá kiyamotor maçor din ar maçottún házir óiyore hári faribar ar hono suzuk nai. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, kemfor zominor bútore sobsaite ze gunágan beci am ói giyói, guná yíanor nam óilde zena. Ó duniyar mor fordanocin maa boináin ól, hás goríyore maiyafuaindor somporke Allar nobi hádisor modde formar, كل عين زانية. Ó maa boináin ókkol, añí edde onore sók diye, morotfuaindore sók diye, fottí uggwá maiyafuaindor sók, fottí uggwá morotfuaindor sóke bóle zena gore. Allar nobi hádisor modde formar, والمرأة إذا استعطرت فمرت بالمجلس فهي كذا وكذا، يعني زانية. Maiyafuainde zeéñtte górottún bair óibar somot de mere muhtaram dustó buzurgó, notún notún fucák findiyóre, tight fit fucák findiyóre górottún bair óibo mere muhtaram dustó buzurgó. Añí edde one górottún bair óibar somot de cúndoijja jinis diyóre, sazai maziyóre, kúcbu uçé de jinis gaar maze, matár maze, uñçor maze, mukor maze diyóre bair ói. Allar nobi formar, maiyafua ibár kúcbu faiyóre hono morotfua zodi ibár mikká saiyóre gunár nozor diye dóile, Allar nobi formar de, e maiyafua ibá yó zena gorí maiyafua. Etolla hoódde mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hádis onuzai duniyar maze bóle só kisimma manúic guná, só kisimma maiyafuain gunágar maiyafua. Hó kisim ze? Só kisimma maiyafuain beci dhoóñr dhoóñr gunágar maiyafuain. Aziya somazor maze ze gunár maze morotfuain ól camil ór, añí edde onor fordanocin maa boináin ókkolore zodi kontrolot rakítam, e só kisimor bútottu zodi barai rakítam, basai rakítam, añárar maiyafuaindor harone somazor hoicca fuaindottún sókor zena no óito. Só kisimma maiyafuain, naforman maiyafuain, gunágar maiyafuain, mere muhtaram dustó buzurgó, zena yián zehetu beci boro guná, somazor maze zena yián am ói giyói, beci dhoóñr guná, botgasor sayar moto saflai ói giyói. E guná yiánottún zodi añára basi táki fari dóile, Allah taala añárare asol moksod foijjonto foóñsibar suzuk gorí dibo. Zena yián hontú aiyé de hoit karone, añí edde onor só kisimma maa boináin ókkolottún bóle zenar guná camil, nauzubillah. Ek nombor mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor ói somosto maiyafuain, ze somosto maiyafuainde ehsanor kúñça de, احسان جتلانے والی عورت, ze maiyafuainde ehsanor kúñça dibo, zamaire ehsanor kúñça dibo. Kissú maiyafuain asé de zamai fagol wala, zamaire muhabbot gore de maiyafuain góror maze asé. Zamai zodi biyaraimma óide óile, óro gorottún, boro gorottún zaiyóre, báiyaindóttun fot átot dóri fare, bafor fot dóri fare, mar fot dóri fare. Báiyain bidec táke de óile tarár hañsé fonor maiddóme hotá hoiyóre, nizor zamaire sazaibólla beggún aníyore góror mazé thalane náki no thala? Zamai zodi biyaraimma óide óile, mere muhtarom dustó buzurgó, boro górot zaiyóre zamailla sikissar horosor bebosta gorér náki no goré? Góror mazé zor goródde óile, sáni nosto ói giyé de óile, boro górot zaiyóre za asé ta aníyore góror thoni dene náki no de? Endilla somazor mazé beci beci nekkar maiyafuain ókkol asé, ó fordanocin ma boinain ókkol. One zamair 1 bosór no, 50 bosór foijjonto hédmot goijjó. Arek din na onor zobanottún zodi en uggwá cobdo bair goijjó de óile, "Ó cami, añí tuáñre añár hayat zetodin asé, etodin foijjonto, goto 20 bosór, 30 bosór foijjonto añáre boro gorottún aní aní hábailam, aziya ken tui añár naformani gorór?" En hoiyóre zodi age goijjé de, ehsan goijjé de, meherbani goijjé de, boro gorottún aní aní hábaiye de, báiyaindóttun magi kuzi aní aní hábaiye de, in zobanottún bair gorí zodi kúñça di de óile, Allar nobir hadis onuzai maiyafua ibar 30 bosóror amol in beggún borbad ói giyói. Allah taala Kuran Kerimor modde formar, "يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى." Ó fordanocin ma boinain ókkol, cúdu maiyafuainde ehsanor kúñça de de no, morotfuainde hono hono somoi bouwore ehsanor kúñça de, nizor fuaindore ehsanor kúñça de, nizor babbáindore ehsanor kúñça de. Añí toré no honikka no de de halotor mazé 10,000 tiañ dóri diyóre toré fallilam de. Ó cúñço báiyain ókkol, añár baf moronor fore añí tuáñrare hodún hosto goríyore lalon falon goijjí de, boro banaiyí de. Aziya ekka tuáñra beggúne miliyóre añár naformani gorór. En cobdo zodi zobanottún bair gorí cúñço báiyaindore hédmot goijjó de inor kúñça de de óile, Allah taala Kuran Kerimor modde formar, tuáñrar amolnama in beggún nosto ói giyói. Keéngorí nosto ói giyói, mere muhtarom dustó buzurgó? Allah Kuran Kerimor modde dolil der, "فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا." Ó fordanocin ma boinain ókkol, zamaire hédmot goijjó de in sodkar suwab faiyó, zamaire hok diyó de in sodkar suwab faiyó. Ó morotfuain ókkol, bouwore hédmot goijjó de, biyaraimma halotor mazé sikissá goijjó de in sodkar suwab faiyó. Ó mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boinain ókkol, one zamaire matá sibi diyó de, zamair théng sibi diyó de in beggún sodkar suwab faiyó. Onor boro gorottú aní hábaiye de in beggún sodkar suwab faiyó. Zamaire sikissá horosor bebosta goijjó de in sodkar suwab faiyó. One kúñça donor harone onor sodkar suwab in keéngorí batel ói giyé de, hondilla gorí batel ói giyé de zano né? Allah taala Kuran Kerimor modde dolil der, mere muhtarom dustó buzurgó. Tel tella uggwá fattór zodi sorar mazé fori táke de óile, e fattór ibar mazé zodi hono harone faní aiyóre zodi kissú balu zomai de óile, ret balu zodi zomi táke de óile, mere muhtarom dustó buzurgó, ó Arkanor zominottún ar ói accíla de musolman ókkol, rifujir zominor mazé, Abiccor mazé, hala faáror uçáottún faár far óiyore, hoto sora far óiyore, onora Bangladecor zominor mikká théng baraiyó de, hoto sorar mazé hoto cúndor cúndor fattór dehá giyé né náki no dé? Cúndor cúndor tel tella fattór ókkolor mazé hono harone zodi dum balu aiyóre, ret balu aiyóre zomme de óile, abar zodi zor batace zodi faní zodi sorattún soler de óile, e solar faní inor thelane fattór ibattún zodi balu in zodi sorai felaiyóre zodi fattór gore endilla tel tela banai raikké de óile, ar fattór ibar bútore, fattór ibar uore zendilla balu no tákibo, balu sára tel tella fattór boni zaibo. Yá mere muhtarom dustó buzurgó, añí done ehsan goronor fore zodi kúñça di de óile, añí donor ze amol goríyore idún sodkar suwabor malik bonnilam, e sodkar suwab in beggún ekkán no táke fán beggún dóngco ói zaibo. Fanír thelane zendilla fattór ibar uore balu accíl in beggún zaiyóre abar ki boni giyói? Sada fattór boni giyói, tel tella fattór boni giyói. Yá yó añí done zodi hono ekkán jinis hábai baade, luwai baade, gorí baade, ekzone arekzone zodi kúñça di de óile, Allar Kuranor fotowa onuzai, hoóde manúic íbar sóabor thalin beggún sada fattoror moto, ekkán uddú sóab no tákibo, zendilla ekkán uddú bála no táke, endilla ekkán uddú sóab no táke fán, ekebare beggún batel ói zaibo, hoóde nauzubillah. Etolla ek nombor gunagar maiyafua, aññí donor góror bútore asé, ze maiyafua hotáye hotáye zamaire kúñça de, ze maiyafua hotáye hotáye hóor hórire kúñça de, ze maiyafua hotáye hotáye maa babare kúñça de, e maiyafua íba bóle beci dhoóñr gunagar maiyafua. Hoóde kúñça dile keén óibo? Kintu zenar guna keéne bair óiye? Zamai zodi boure zodi bar bar, bar bar zodi hoóire kúñça dedde óile, arek dinne zodi góror roón nombor goille de óile, roón nomboror mukó maiyafuar abas fúna giyé. Te maiyafuar abas fúna giyé, maiyafua hoódde aññí biyata noó, abiyata uggúa maiyafua. Te ehón maiyafua hoódde ki, aññí uggúa cúndor mikká zamai saidde óile, faidde óile biya goijjum. Ite hoódde aññí biyata thík asé, añár góror mazé aziya 14 bosór foijjonto zibon salaidde, ó bóin, añár dilor mazé cánti aiyé de endilla gorí honó ekkán rait aññí góror mazé gúm zai no fari. En hoódde óile maiyafua ziba, íbar loi roón nomboror mazé hotá hoór. Íba en hoibo náki no hoibo ya? Záñça furonor bari. Maiyafuain kendilla behái óit fare, en ken ki óit fare, zamair naformani gorit fare. Añára zodi honó góror zodi zamair bour, ki zamair bou boni faijjé de óile, Allar loi wada gorí de, zamair dilor mazé honódin hocco no dibo. En hoiyé de óile, morotfuaye mobailor mazé thiañ bóri óiliyo, íbare bóri diya bóliyo, íbar loi hotá hoibo náki no hoibo? Zenar rasta kúille no diya? Maiyafuaye hésanor kúñça donor harone zamair dilor mazé ekkán dakka aiccé. Tóile morotfuattún bar mikká sok zar né náki no zar ya? Maiyafua íba to beggín dahá diya asé, góror mazé zaite córom lage manúic, íbar bour zaile córom lage manúic, cúdu kúñça diya asé. En hoite hoite morotfuattú maiyafuar foti niforot aiyóre, bar mikká nozor zaibo náki no zaibo de? Bar mikká nozor zon mani neka sára zedún hotá hoó beggín zenar guna né? Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ói maiyafua íba beci kobira guna goróiya maiyafua, maiyafua beci zena kuri maiyafua. Ze maiyafua nizor cámir dilor mazé ehsán goijjé de inor kúñça diyóre hocco de. Allah hoódde, "لا تبطلوا أعمالكم بالمن." Kúñça diyóre hoódde tuáñr sodkar amol zin sóab faila, inor tuñí ki no goijjó, batel no goijjó. Kúñça dedde óile Allar nobi hadisor modde formar, "لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, tin kisimma manúic honódin age age jonnotot góli faitto no. Ere bútore ek kisimma óilde al-mannan. Ze maiyafuainde kúñça dibo, ze morotfuainde kúñça dibo, ze honó uggúa insán musolmanor maiyafua morotfua ehsán goijjé de yíanor kúñça dibo, Allah taala maiyafua óile ók, morotfua óile ók, íbare age age honódin jonnotot gólito no dibo. Etolla hoódde, só kisimma maiyafuain, jahannami maiyafuain, háram maiyafuain, gunagar maiyafuain. Ere bútore ek kisimma maiyafuain, ze maiyafua ki de beci beci kúñça de. Abar ki de? Kúñça de, kúñça de. Ek kisim faiyó né, ze só kisim ottú ho kisim giyói? Ek kisim giyói. Erfore dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, ze maiyafua nizor sulore kúla rakiyóre for furuc fuaindore cúndoijja dahaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain morotfua, one zodi biya cádi goijjó de óile, onor bibire sekin goron onor zimmadari. Onor bibi sulin hoçé raké, sulin ki zoma rakiyóre, sona suror de thaim miça besito óile, endilla badam bada besito óile, ful kaça besito óile, ítara góror mazé bacca gúm giyé de óile, kesa gúmottún taniyóre, kissú maiyafuainde fulor sara aníbolla, endilla ham ful aníbolla, matár keça aníbolla, nizor matár sulinore befordar sáñte górottu bair gorí de né náki no de? Ó fordanocin maa boináin ól, insanor jisimor mazé zedún jinis asé, ín moribar age, haçibar age, saçibar age, zendilla izzot wala, haçonor fore, saçonor fore endilla izzot wala. Insan hoóde íba moribar age zendilla izzot wala, moronor fore endilla izzot wala de tolla. Aññí done mara zonor fore, sair zone sair ottún hañdot loire, izzot ehteramor sáñte jonozar maçor mazé loi zar náki no loi za? Er fore jonozar nomaz céc goronor fore, sair zone sair hañdor mazé loire, mere muhtaram dustó buzurgó, abar añárar murda ínoré kobor foijjonto loi zaiyóre, cúde ek biyot meçir bútore no, ek hát meçir bútore no, 3.5 hát meçir bútore, mur goríyore meçir bútore, íbare ehteramor sáñte koboror mazé dafon diya fore náki no fore? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, insán moronor age zendilla dami, moronor fore endilla kimoti. Etolla Allar nobir hadis onuzai, Kurane Kerimor ayat onuzai, insán íba moronor fore endilla dami de etolla, íbare ehteramor sáñte koboror bútore golai diba. Kura moille, añc moille zendilla behteram ói zagói, ciyalore hábar di, kuñirore hábar di, insán morot óile duniyar hono januare lon no fán, sañçal diyóre sokto goríyore ekka meçir bútore dafon gorai diyo. Ya aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, insánor matá óite loiyóre théng foijjonto fottí ekkán jinisor kodor asé, somman asé. Ó fordanocin maa boinain ól, Allar nobir hadis onuzai one zodi átottún, oñlottún zodi nok háitto de óile, Allar nobi formadde, matár sul háitto de óile, matár sulín kusai loiyóre, endilla oñlor nokín kusai loiyóre, meçir bútore dafon gorai di félaiyo. Kiyá? Insánor jisimor mazé zetodin baijja accíl sul, laiggá accíl nok, iín yá zendilla dami accíl, kimoti wala accíl, hoóde sáñçi baade, háñçi baade endilla kimoti wala, subhanallah. Etolla hoódde, añárar bura buri ókkole en hoitó de yá, hoóde ratiya matá no asúijjo, ratiya nok no háçiyo, ratiya sul no háçiyo, en hoilé añára hodúne ki hoó, hoóde hodún bedati hotá eri, en no hoó. Ei hodún Kuran hadisot asé na? Kuran hadisot asé. Kuran hadisot hoçé asé de hoitó faro né? Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame insánor jisimor mazé ziín laiggá táke, samça zodi zori giyé de óile utaiyóre samça ekkán tuli félaiyo. Samça yían insánor gaar mazé laiggá accíl de zendilla kimoti wala accíl. Nok ekkán, nok háçoile háçi félaiyo. Yían one háçibar age zendilla izzot wala accíl, yíanoré dúiyo, cúndor gorí uzu banai, hotóbar dúiyo. Sulín hotóbar cída maijjó, bakka cída maijjó, dháikka cída maijjó, tel diyóre zotona goijjó. Zendilla kimoti wala accíl. ولقد كرمنا بني آدم or ayator bútore insánor matá óite loiyóre théng foijjonto, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم or ayator bútore insánor matá óite loiyóre théng foijjonto fottí ekkán jinisor kimot asé, háçibar age zendilla kimot, háçonor fore endilla kimoti. Hoóde one zodi ratiya zodi nok háçon de óile, Allar nobir hadis onuzai nokínoré meçir bútore dafon goron zodi mustahab de óile, tóile one ratiya zodi nok háiton de óile, nokíyan thác gorí hoikká ki zanibar no né? Ratiya sul háiton de óile, sul yían hoikká hoikká zar, one zaniban? Tó loiyóre meçir bútore golai dibolla thaim hoçé faibo no né? Etolla bura buri ókkole hoóde, ratiya loito hoctó óibo de etolla, tuaito hoctó óibo de etolla. Insánor jisimor hár ekkán jinisor kimot asé, dam asé. Etolla hoóde tuñí ratiya nok no háitto, tuai no faiba. Meçir bútore golai di Allar nobir sunnot onuzai mustahabi amolor sóab loibolla, iínor dafon goráibolla tui ratiya tuai no faibi. Etolla hoóde ratiya ki no háçis? Nok no háçis. Kuran hadisot asé né, faiyo né yá? Sai bura burir hotá kura guan faibo sai. Beggín kura gu no. Eçé hodún dami asé. Etolla beggúnore 100 kura gu no hoiban. Bura burir bout hotá Kuran hadis loi mil asé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir hadisor mazé formar, dui nombor maiyafuaindor bútore gunagar maiyafua, zenakuri maiyafua honnúa hoitó faro né? Allah taala musolmanor maiyafuaindor ekkán cúndoijja barái diye sul diyóre, morotfuaindor cúndoijja barái diye dari diyóre. زينة النساء الشعر وزينة الرجال اللحية. Morotfuaindor cúndoijja óilde dari, mera muhtaram dustó buzurgó. Ar maiyafuaindor cúndoijja óilde sul, mera muhtaram dustó buzurgó. Allaye hodún cúndoijja sul banai diye, ze maiyafuaindor sul lamba, sul hala, sisim mora. Allah taala maiyafuain ibinor bútore bóle segare furai diye, alhamdulillah. Zar sul cúndor, zar sul lamba, zar sul hala, Allah taala ibare bóle hoekkán cúndoijja barai diye, alhamdulillah. En en duniyar mazé manúic ókkol asé, maiyafuar sulor kalar deki foijjonto morotfuaindottún cáhawotor nozore, muhabbotor nozore sáni aiyé. Etolla hoódde, ó maiyafua, one beforda óire sul forfurucfuaindore no deháiyo. Onor cúndoijja ín cúdu onor zamailla. Onor zamai baade bakka cita mariyóre, sulor mazé tel diyóre, jijik mijik zole fang goriyóre, Onor solin forfuruc fuaindore no deháiyo. One zodi forfuruc fuaindore, begana morot fuaindore sul deháiye de óile, Allar nobir hádis onuzai, kiyamotor maçor din sulin beggún ekkán ekkán gusto sóho onor matattún jahannamor feresta ókkole hañçi loi félaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafuain ól, kiyamotor maçor din bóle kissú maiyafuain thaku matá tíyaibo, matár maze gusto yó no tákibo, malagan dehá zaibo. Ekzone arekzonottún fusár loibo, maiyafua, tor matár maze gusto accíl, hoto cúndori maiyafua accíl, tor sul saibolla buli faijja thiya fool ói zaito goi. Tui none rastar maze maince deké fán, gañçar duare aiyóre, fordattún matá bani elai diyóre, nizor zamai bade forfuruc fuaindore matár sulor cúndoijja dahái di. Aziya tor matár maze gusto nai, añçdigan loi kella tíyaiyór. Maiyafua sokor faní félai félai bóle hoibo de, ó duniyar musolman ól, añáttun sul accíl, cúndoijja sul accíl, e sul diyóre manúicore cúndoijja deháitam, añár zamai bade forfuruc fuaindore matár sulor cúndoijja deháitam. Hétolla Allah taala kiyamotor maçor dine jahannamor feresta niyukto gorí diye, thík gorí diye, ze jahannamor feresta sul beggún thainne de no, añí maiyafuar matár maze zorof lage fán, ekkán ekkán sul thainne de, cúdu sul aiccé de no. Sulor fore sulor gujjar maze gusto asé de, gusto foijjonto thani thani hári félaiye. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, añí edde onor matár maze zodi sada sul dehá za de óile, ó fordanocin ma boinain ól, añí edde onor zodi otú añár matár maze sada sul asé de, sulgan loi félan hoó de óile, nanaye zodi natire hoó de óile, dadaye zodi natire hoó de óile, ó nati, añár sada sul dehá za de, sada sulgan ekká thani loi félo. Natiye than maribar somot zodi kesa sul zodi átor maze berai surai aiyar goijje óile, añí edde one ekka ekka duk fai né naki beci duk fai hoó? Ekka gorí duniyar zominor maze kesa sul dóriyóre than mare de óile hondilla duk fai, mere muhtaram dusto buzurgo? Naite zodi duanor maze nafite zodi sul háribar somot zodi kesi zodi búta de óile, kesir buskar maze zodi uggwá sulor buska zodi goliyóre than foijje de óile, ekka ekka duk fai né naki beci duk fai, mere muhtaram dusto buzurgo? Kiyamotor maçor din ekkán ekkán sul zodi, ó ma boinain ól, onorar matattú zodi ekkán ekkán sul hári félar de óile, kiyamotor maçor din zodi cúdu malagan loi tíya gorer de óile, matár maze gusto no táke de óile, onottún aró bejjite maiyafua kiyamotor maçor maze ar hon no tákibo. Cúdu matár maze sul no rakíbo de no, mere muhtaram dusto buzurgo. Onor matár sulor cúndoijja deháiyo, onor cehárar cúndoijja deháiyo. Ziyán ziyán forfuruc fuaindore cúndoijja deháiyo, yíantu yíantu borki golai diyóre, Allah taala onore jahannamor feresta diyóre, borki golai diyóre, gusto ín beggún thani loi félaibo. Etolla hoó de dui nombor gunagar maiyafua, zenakuri maiyafua, ze maiyafuaye somazor maze solafira goribar somot zamai bade oinno kiyóre zodi sulor cúndoijja dehái de óile, e maiyafua íba beci dhoóñr zenakuri maiyafua. Só kisim ottu ho kisim ki diya? Dui kisim ki, ek nombor ki ze? Há? Kúñça doiya, kúñça doiya. Ehsán goijjé de yián, ehsán ziti loiya. Ehsánor bodola loiya, ehsánor kúñça doiya. Dui nombor maze ki de? Sul deháiya, forfuruc fuaindore sulor cúndoijja deháiya. Erfore tin nombor maze formar, mere muhtaram dusto buzurgo, fordanocin ma boinain ól. Tin nombor maze óilde bela zorurot górottún bair óde maiyafua, cámir ejazot sára, zorurot sára. Górottún aiyé de onor bibi ain de, one zette ofisot zo, one zette madrasat zo, one zette tobligot zo, one zette haz goitto zo, sóorit zo, onor bibi zodi górottún bela ejazot, bela zorurot zodi górottún, ek górottún arek górot zadde óile, mere muhtaram dusto buzurgo, Allar nobir hadis onuzai, e maiyafua íba beci dhoóñr zenakuri maiyafua. Ó fordanocin ma boinain ól, onore Allar nobi zenakuri maiyafua hoiye, íba cúço cóbdo no, íba beci boro cóbdo. One zamair ejazot sára, zorurot sára górottún zodi bair óiye de óile, hono hono somoi zamai no tákile yó beci zorurot óiye de óile górottún bair óibar ejazot asé. Ó fordanocin ma boinain ól, duniyar 60 bosór, 70 bosór zindigir maze nizor zamair ejazot sára, onor zamai ekটু aite deri ódde, one burha gat di arek górot zodde, One zabir maze foicca fuainde faijja manúic óle, one aitto laiggón de, añçar cúndoijjo saáre náki no saá? Etolla Allar nobi hadisor modde formar, ze maiyafuar añçar mikká boro boro fuaindottu nozor giyé, ze maiyafua bela zorurot górottún bair óiye, forfuruc fuaindor nozor íbar mikká giyé, morot fuaindor zenar guná lekíbar age age, e maiyafuare age zena gorí maiyafua hoiyóre feresta ókkole nam lekí félaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, tin nombor maze bela zorurot górottún cámir ejazot sára ze maiyafua górottún bair óibo, Allar nobir hadis onuzai, e maiyafua íba beci dhoóñr gunagari maiyafua. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, Hazrote Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu ta'ala anha formar, Hazrote Abu Huraira rodiyallahu ta'ala anhu ye boyan goijje, maiyafuain zon asé, ín beggún bole forda. Al mar'atu auratun, maiyafuar matá óite loiyóre theng foijjonto forda. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Maiyafua górottún zeéñtte bair óibo, mere muhtaram dosto buzurgo, maiyafua bair ónor fore fore cóitane bole maiyafua íbare rahabari gore, nauzubillah. Aññí edde onor rahabar zodi háraf ódde óile, aññí edde onore thani thani háraf rastat no loi zaibo né? Rahabar zodi bála ódde óile, aññí edde onore thani thani mosjidor maze, madrasa Belal, mosjide Belalor maze zaiyóre no dhukaibo né? إذا كان الغراب دليل قوم سآتيهم إلى بيت الخلاء. Aññí edde onor zimmadar, aññí edde onor lidar zodi háwa ódde óile, mere muhtaram dosto buzurgo, aññí edde onor komotawala manúic zodi, zimmadar zodi háwa bonedde óile, háwaye manúicor cíkkar maze hono jinis, hosora jinis no gusare, hono jinis, hosora jinis no façe. Háwar ham óile hosora jinis ódde óile, bála jinis ódde óile, jinis yíanore than di diyóre, hosorar mikká loi zaiyóre, há cúru dóre. Háwaye zendilla than di diyóre, leftinor garar mikká loi za, najayez torikar mikká loi za, bañc ói giyé de jinisor mikká loi za, nalar mikká loi zaiyóre há. Aññí edde onor zimmadar zodi najayez torika loiyóre solafira goredde óile, aññí edde onor rahabar zodi hóraf ódde óile, rahabare thani thaniyóre, aññí edde onore fehánar rastar mikká no loi zaibo né? Yá zodi, mere muhtaram dosto buzurgo, maiyafua górottún bair óibar fore fore zodi استشرفها الشيطان, cóitane zodi pradhanno fadde óile, cóitane zodi rahabaritto goríbolla takot miledde óile, cóitane rahabari goríyore maiyafua íbare honodin gunáttun basi táito no dibo. Etolla cóitan bole dinor belai bák óiyore kissú cóitan beci takotwar bone. Cóitan bák óiyore takotwar boniyore azinna zeéñtte azira de tui ki goijjós, ki goijjós, ére hoek kisimma cóitan beci powerful ola bone, beci ful fa. Ére bútore sobsaite beci boro ful fa de, ze cóitane talebe elomor fonná foitte zaito no de. Rastattú añçer de asé, maze kélaite kélaite gara uggwar maze cukkut gorí theng golai diyóre bizi giyói, ita to hoçé zaga foijje, abar górot zaga foijje. Tóile cóitanor boro hoó de toriyan beci first class ham óiye de. Uggwá foróinna uggwá fonná foitte zaito de, ite lagatar 2 din bór fonná foitte de. Itare kintu abar góror maze biza fura óire górot duwai diye za. Yián sobsaite beci first class ham. Erfore third class ham. 2 nombor óilde, ze somosto cóitane maiyafuaindóre górottu niyalaiyóre rastar maze añçai dit fare, 2 nomboror maze bole cóitan íba ful fa. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, Tirmizi Corifor hadis onuzai, fottí uggwá maiyafuaindór matá óite loiyóre theng foijjonto sodor. فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Cóitane maiyafua górottu bair óne sai táke, mere muhtaram dosto buzurgo. Maiyafua górottún bair óibar fore fore ar duniyar hono manúicore rahabaritto goitto no de. Cóitane maiyafua íbar rahabari gora cúru gorí de. Ebar hoó mere muhtaram dosto buzurgo, zibar nizor zamair ejazot sára, cámir ejazot sára bela zorurot górottún bair óiye, maiyafua íba cóitanor fáñdottún honodin basi faribó né, ekka hoó na yá? Etolla hoódde, ze maiyafua górottún endilla zamair ejazot sára, zorurot sára kodom maribó, hoódde maiyafua íba zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hó kisimma giyé diya? 1 nombor, ehsanor kuñça dóiya, 2 nombor, sul dahóiya, sulor cúndoijjo dahóiya, 3 nombor, Bela zorurot górottún bair óiya, camir ejazot sára górottún bair óiya. Erfore 4 nombor mazé زبان تیزوالی عورتی. Ó fordanocin maa boináin ól, Allah taala onore ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Allah taala onore ekkán zibba diye, duiyan oth diye, e zoban dara en hono tezi hotá bair no goriba, ze tezi hotár harone camir mon hóraf ó, camittún onor tez zobani ar bordac no óire, bar kule zenar rastar mazé camil óito mone hoó, endilla tez zobanittún hefazot tákiba. Mere muhtarom dusto buzurgo, one zodi manúcor góre góre zodi camir ejazot sára kodom dódde óile, ar uggwá furuc fuattún onor mikká nozor zadde óile, onottún ítar mikká nozor zadde óile, ó maiyafuain ól, monot rakiba, one areggwá morotfuaindor mikká muhabbot felonor fore fore Allah taala onor camir muhabbot ziyán asé, yián aste aste homai di felaibo. Erfor onor camiye dusra uggwá maiyafuar loire mobailor mazé hotá hoó cúru goribo. Yá, yá, mere muhtarom dusto buzurgo, ó fordanocin maa boináin ól, onor zoban zodi tez ódde óile, onor zobanor harone zodi onor camiye hosto fadde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, ولا تبطلوا أعمالكم، يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Onor zoban darazir harone zamair zodi dilor mazé hosto óiye de óile, Allar nobi formar, من آذى مسلما فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Allar nobi formar de, ó maiyafua, tor zoban hóraf óiye de yiánor harone tor camir dilor mazé hosto diye de no, añí nobi Muhammadur Rosulullar dilor mazé hosto diye de no, nauzubillah. Añí Muhammadur Rosulullar dilor mazé hosto fai de no, soyong Allah taala tui maiyafuar fore naraz ói giye, nauzubillah. Taile mere muhtarom dusto buzurgo, maiyafua zodi camir kolbor mazé zodi zoban darazir harone hosto diye de óile, camiye zodi areggwá maiyafuar mobailor mazé kontho fúinne de óile, foila sátor mazé hoibo de, añí 18 bosór zibon hárai de, ó maiyafua, tuáñr mikká modur zindigi, modur zoban, añár bouttún 30 bosór foijjonto honodin no fai. Foila sátor mazé maiyafuare zobanottún yián fúnonor harone areggwá maiyafuar awaz mobailor mazé fúnonor fore fore zamai hotá yián bair goribo naki no goribo? Kiyá? Maiyafuattú fet fura hono ma, morotfuaindore kengori hosto de, añí tam buli añár zoban yián di honodin onore hosto no diyum. En hoiyóre morotfua íbar muhabbot kolbot golaibolla. Ebar ítara ítara zodi hotá hoi faijje de óile, aste aste morotfua íba zenar mazé camil ór no ze, har harone camil ór, bouwor harone camil ór. Etolla hoó de كل عين زانية. Fottí uggwá soke zena gore, maiyafuar harone yó. Morotfua zodi sok zena gore de óile, yiánor daiboddó maiyafua óibo. Etolla zoban tezir harone Allah taala Kurane Kerimor modde formar, morotfuar dilor mazé hosto diye de etolla, يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى. Ó musolmanor maiyafua morotfua, arekzonor dilor mazé hosto diyóre tor amolore tui borbad no goris. Añárar bibi ainde hotá ekkán zamai hoile bouttú duiyán hoó. Noóile ki hoó de, córil thánda no. Ehón solodde zomanar mazé maiyafuar hálot ek dhoilla, morotfuar hálot ek dhoilla. Dunízonor hálot zeto sodor bodor ói giyói, tóile tará dunízonor dormiyanor mazé ar cánti nai, góriyanor mazé agun zole. Ehón moulovi sábor waz gorá dile ham nor, hótif sábor aní waz gorá dile ham nor, tobligor murubbi aníle ham nor, hótom fora dile, waz fora dile hono ham nor, ocánti íba zolate táke, ocánti íba no zoli keén goribo? One morotfua zodi onor hálotore zodi one firai no anon de óile, Allaye maiyafuar hálotore firai anito dito no. One ze zaliyatir mazé zibon háçaiban, onor boure ar ek háto zaliyatit félai dibo Allah taala. Tóile dunúzon zete zaliyatir mazé cámil ói giyói, ar duizonor kolbor bútore ar ki nai de, cánti nai. Tóile mosala iyanor somadan ar nai. Mosala iyanor somadan tuaito saile age añáttu nizottú ki ói za foribo? Foriskar ói za foribo. Allah taala kudurotor maiddome maiyafuar dilor mazé rohom dhukai di maiyafuare gunattú Allah taala hefazot formaibo. Alhamdulillah. Etolla hoó de mere muhtaram dustó buzurgo, 4 nombor mazé óile zoban darazi maiyafuain, zoban darazi maiyafuain, zoban tezi maiyafuain. Ó fordanocin maa boináin ol, onor camire hotodin foijjonto hédmotor mazé camil óiyo, Onor cámir hotodin hédmot goijjó, cámir hotodin muhábbot ador doya faiyó. Onor zobanottún zodi cámire hoctó dodde óile, cámiye onore muhábbotor nozore saire kessú no hoó deri. Onore, onor ehsánor tolat de tolla, onor cámiye onore zobanottún dóro hotá no hoór. Onor hotá maincór górot zaiyóre no buzar deri. Onor hotá maincór górot zaiyóre, onor hotá loiyóre gibot no gorér deri. Onor bonnai no gorér deri, kintu onor zobanottún tezi hotá bair gorónor harone onor cámir kolbor bútore oin zoledde honikka no zanileyó, Allah pak Robbul Alamin zane, e hotálla onor namo zena gorí maiyafua. Dui nombor maze onor somosto amol beggún batel ói zaibo. Hon nombor giyé ziya? Fañs nombor maze óile har wokto mot magne wali aurot. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, fordanocin ma boináin ól, añí edde onor góror maze maiyafuain de hotáye hotáye mot mage né naki no mage? Allah hoódde, "لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون." Allar hukum ayon sára ek kodom samne yó bari faittí no, ek kodom ficcá yó bari faittí no. Allah taala kudurotor maddome zetukkún foijjonto thaim funai no de, Hozrot Azrail alaihissalatu wassalam onore 1 sekend age loi zai faittó no, 1 sekend fore loi zai faittó no. Allar hukum zetukkúnor maze wake óiye, totukkúnor maze onor niccác bondo gorí felaibo. Allah taalar fosóndo onuzai onore zetodin hayat dito mone hoó, etodin hayat diye, zetodinor maze onore loi zaibolla mone hoó, etodinor maze loi zaibo. One zodi age age mot magon de óile, Allama Ashraf Ali Thanvi rahimahullahu taala alaihi formar, ó musolmanor maiyafua morotfua, zara hotáye hotáye mot magito laiggó, añáre ekka mari felaito na, añáttun ar gom no lager, añáre ekka liyo goi. En hoiyóre mot mager de óile manúic íbattún bóle dusara bar iman ana foribo, nauzubillah. Kiyá? Allar hilkiyotor uore manúic íba goddari deháiye, Allah íbare hayat diye diyan, íbattú fosóndo no lager. Allar hukumor zodi honikkattú fosóndo no lager de óile, hoto manúic íbar imanot dhakka dibo, nauzubillah. Etolla hoódde, ze góror maze maiyafuain de hotáye hotáye mot magibo, fua uggwá to beci beram ói giyé, dukkór hotá ebbare, duniyattú ekka laare mari felaisé na, zamaire cikissá goitté hoile no gore, zamaire cúndor gorí háiddo dito hoile no de, kessú no gore, Allah, añáre kiyólla banaiyé de, añáre ekka liya goisé na. En hoiyóre monor maze dukko prokac goríyore zodi mot mager de óile, hoódde yián ekkán beci dhoóñr guná, hoódde maiyafua íba óiye zena gorí maiyafua, nauzubillah. Hotáye hotáye mot mager de óile, zamai loi ere bou loi hozi óibo naki no óibo? Uzure hoiye de ki, hotáye hotáye mot magile hoódde imanot de dhakka der buli. Hoódde tui zobanot 24 gonta mot ká magosle, ebar sijja der bole maramari cúru ói giyé. Maramari zettu cúru ói giyé, zamai bou zettu hozi cúru ói giyé, zamair monnan hoóñkke giyé hontó ebar? Baire giyé. Ó bóin, góror maze aijja 17 bosór, 18 bosór zibon hárai de, ebar honodin ken ke hoóde zobanottú ekká cúndor hotá no, cúdu mot mage de, mot mage de, íba hoódde, touba tilla asé, mot ken mage, añí ebbe hayatot no magi mot. Tóile zenar rasta kúlon né, rasta asé? Etolla hoódde, ó maiyafua, tor harone zodi zamai zodi bar kúle zenar rastar maze muk diye de óile, tui maiyafua ek nombor maze zena gorí maiyafua. Ho kisimma giyé diya? Ji? Fañs kisimma. Só kisimma óile cámir naforman goróya maiyafua. Kitab ola formadde ze fañs kisim boyan gora giyé, e fañs kisim zodi hono maiyafuar bútore zodi hono somazor maze fañs kisimma ola maiyafuain zodi táke de óile, maiyafua íbar cámir dilor maze automatically hoctó ai zaiboi. E maiyafua íbare cámir naforman maiyafua buli hoó. E fañs kisim zodi maiyafua íbar bútore táke de óile, hoódde first class ek nombor, ebbe nombor faiye, maiyafua íba cámir ki gorar maze? Naformani gorar maze. Etolla mera muhtaram dosto buzurgo, e fañs kisimma, só kisimma maiyafuain zodi onor góror bútore bouttú táke de óile, só kisimma alamot onor góror bouttú táke de óile, boinottú táke de óile, mattú táke de óile, onor góror dhehe táke de óile, somazor maze, bolokor maze táke de óile, mera muhtaram dosto buzurgo, e só kisimma maiyafuain zena gorí maiyafuain. E só kisimma maiyafuainor harone somazor maze zena am ói zaibo, mera muhtaram dosto buzurgo. Só kisimma maiyafuainor harone oliye goliye zenar guná saflai ói zaiboi. Bot gasor saya zendilla saflai ói zaiboi. E só kisimma maiyafuainor harone somazor maze guná saflai ói zaiboi. Ó fordanocin ma boináin ól, one zodi e gunar maze camil tákon de óile, zenar gunar maze camil tákon de óile, Allah taala kiyamotor maçor din ze morotfua loire zenar maze camil táikko, e morotfua ibar zibbaganore bole meçit baze de dur gori lamba gori dibo. Há ma, one ze zena goijjo, onor hañdor maze e morotfuar zibbaganore bole Allah taala onor hañdot tuli dibo, nauzubillah. Kiyamotor maçor din ze somosto maiyafua najaiz torika loiyore, maiyafua morotfua zenar maze camil óiye, maf no sa, touba no gore, dura no há, fiça no há, bet no há, coriyotor maze zenar mosolar sasti zendilla asé, endilla zodi no há de óile, kiyamotor maçor dine maiyafua ibare bole, morotfua ibar zibba iyanore hañdot loiyore kiyamotor maçor maze añçaibo. Ó duniyar musolman ol, aijja somajor maze ekkán guná goijjé de óile, ze guná iyan zodi manúcor samne prokac ódde óile, manúcor samne keéngori sok deháiyum en hoiyóre, ek kemfottún ar óiyore ar ek kemfor maze zari gori naki no zari gori. Ekkán guná maincór muntu zahér óiye de tolla, dec ekkán felaiyóre soke hane zeddúr deké, ei decor maze zar gori naki no zar gori. Kemfo sariyóre Sittang golor gori naki no golor gori. Kemfo sariyóre Haccó Bazar golor gori naki no golor gori. Aijja e done duniyar ekká gori cóndoijjollai ettóttor gunar maze camil ói nizor dec hana ói zargói, nizor woton hana ói zargói, nizor somaj hana ói zargói de yián bordac gorí no farir. Kiyamotor maçor din ek farar manúc no, ek dhoilla manúc no, ek zat manúc no, duniyar maze zeto dhoilla zat ókkol Allah taala foida goijje, somosto zat beggúnor samne onore beizzoti goríbo de yián one keéngori bordac goró? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ol, ayat donor moksodore zodi hásil goráibolla sai de óile, ayat done zodi asol moksod foijjonto foóñsibolla sai de óile, ayat donottún somajor maze ze gunágan beci matá fuçai diyóre uçér, ze gunágan burar bútore fa zar, gurar bútore fa zar, zuanor bútore fa zar, maiyafuaindor bútore fa zar, morotfuaindor bútore fa zar, hár uggwá manúc basi no farer, e guná yíanottún, ayat donottún basi táka foribo. E guná yíanor nam óilde zenar guná. Kiyór guná ze? Hoóidde miza hotár dhíka lager né de hono? Onor bazaror sairó háttú gór asé de eriya, beggín ki biyaba bebsayi ni? Hon asé? Óile noóile dui ek gór tákit fare. Buijjó né ze? Beggín ki sur naki? Noóile dui ekzon sur tákit fare. Fura Kutufalong mili ki beggín sur né? Beggín dhahait né? Dui ekzon. Kintu zenar gunar zodi one gór gór talac gorí son, ítarar fúañti zedún morotfuain asé, fottíggua morotfua fottík din górottú neille de óile zenar gunar maze camil óiye naki no? Hone ki zire naksui hoitte na, aijja din maze guná no gorí. Tomtomot uththé eriye guná, CNG-t uththé eriye guná. Hoto no, kene no saibo, Allah en akorcon dhukai diye. Etolla kitabor maze maiyafuaindore tetoi di mesal diye, ki di mesal diye? Tetoi di gile ze manúc ókkol recca raki no fare, yá yó Allah taala morotfuaindore ekkan takot diye, recca wala banaiye, tetoir moto maiyafuaindore Allah taala kissú takot di diye, ere zedún hor gat dibo da ekdom. Muúntu boicce en hoile Allah diye niyamot keéngori no sa zaitam, en hoile soke sai táke naki no táke ze? Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ol, maiyafuaindor gunattún, maiyafuaindor fetnattún ehón solodde manúc basi faredde endilla hono manúc nai. Moloi sáb, moloi sáb, ó no, maincé hono dekér na, abar wazor maze moloi sáb engori hoór, ibe itikka sai táke den hoóre moloi sáb dhakka fat óiye sai, ibe sai táke den. Dhakka fat óiye sai engori sai, ibe ek nozor gura gere kene kene sai fare. Fissá saá de morotfuainde, fissá firi saá de, añçi zana. Beçainde to corom asé, ítara fissá firi no saá. Morotfua muún dhekká sai diba, sai no de, abar matá uza bang gori fissá firi rabba saá. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, zenar gunattú basi faredde endilla hono gór nai de, añí kosom gori hoitte, kosom gori hoitte. Ki mitar ma maiyafuain táke de óile, maiyafuain ó górottú bair óiye de óile beforda ói, hámaha gunar maze camil. Hode iba no sa, iba no saile ibare sar de. Allar nobir hádis onuzai iba no sar, kintu hare sar? Ibare sar. Hode etolla maiyafua iba zenar gunar maze camil. Etolla mere muhtarom dustó buzurgó, ayat donor asol moksod zodi hásil goitto sai de óile, dui nombor maze ziyan amfam guná ói giyói, zenar gunattún ayat donottún basi táka foribo. Tóile abar buzi tákile hon, asol moksod zodi añára hásil goitto sai de óile, monzile moksod foijjonto foóñsi táki de óile, howan gunattú basi táka foribo, howan amol añárar bútore fa foribo, tinnan amol. Ek nombor ki ze? Forai giyé de. 6 nombor, 7 nombor goillí re, eçé 8 nombor ziyán asé, yián forai giyé. Abar nizor hálotore nize ki gorí felon? Allah, monot uiththé niya? Nizor hálotore nize faldai felon, Allaye gair koumor hálotore ki di felaibo? Faldai dibo. Tóile yián ekkán asól moksod foijjonto foóñsibar target. Dui nombor ki ze, somazor mazé ze gunáre dhoóñr guná buli hoór, e dhoóñr gunáttu basi tákon. Dhoóñr guná, iyanor nam ki nam ze? Zenar guná, zenar guná. E honikka basi no fare de, Allaye ere bútore keénlla akorcon di raikké. Etolla ere bútore fozilot asé, keén fozilot? Hoto uggwá maiyafua rastattú añçi zargói, rastattú añçi zargói de ere uggwá nozor aiyé. Allar nobi formadde, hóde nozor íba zodi engori cúçaile felai de óile, manúic íbar zindigir sógira guná maf ói giyé, alhamdulillah. Sóiya hoçé ki raikké kotá, gura mikká hamor mazé, íba hoto dhoilla sógira gunar mazé cámil óiye, Allah beggún ek muhurtor mazé maf gorí diye, alhamdulillah. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formar, "Ya Rosulallah, añí zodi nozor di de óile, arekbar nozor di otóba nozor íba dekáir, nozor íba zodi ke sai táki de óile keén óibo? Nozor ziba diyé íba zodi lagatar rakí di de óile keén óibo? Manúic to nozoror gunáttun basi no fare, ek nozor diyóre arek nozor dibare, diya fore." Allar nobi formadde, "Ali, fa inna laka nazratal ula wa laisa laka nazratas saniya." Ó Ali, one foila nozor saiba, erfore sók firai felaiba, dusara nozor diyo de óile, Allah taala kiyamotor maçor din cícare hóraiyóre manúic íbar sókor mazé felai dibo, nauzubillah. Cúdu mombattir uggwá fúça foredde, hoto boro thúañ uçí giyói, edin ar hazar no zar, thúañ uiththé de tolla ar hazar no zar. Mombattir fúça foitté de, thúañ uçí giyói, hodún hosto far. Ar kiyamotor maçor din endilla begana narir mikká saá de óile, najaiz torika loiyóre, endilla ki hoó de bera hát diye de óile, zoli hát diye de óile, maiyafuainde betailla cómoi ba hostor maiddome kemfor mazé gusól goredde ere, ratiya gúm zadde ere miya bibi, ar ekzone zai zodi berat hát diyóre hosto gorí zodi endilla najaiz torika loi sai de óile, kiyamotor maçor din bóle sókinore Allah taala mombatti hórai dibo de no, ekebare cícare gorom gorí hóraiyóre manúic inor sókot dhali dibo, nauzubillah min zalik. Keéngori bordasto goriba? Hoto sókor mazé dhali dile sók hána zaibo, mori zaibo diri. Bordasto na, kiyamotor maçor din mora mori nai ar. Ziba ekbar moijjé, íba ar moitto no. Keén óibo? ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one mone gorí de, fiça háidde óile, uggwá betor bari háidde óile, foila bari háiyore besud ói zagói. Erfore mare din ar buza no za. Age uwá ganat gola biccór mazé bóle bicí hora gorí uggwá bari de, naijjel gas dóraiyóre. Ín óine ze bicí hora gorí hoggwá bóle bari de. Ín ore ki ki bari hoó, naijjel gas dórai uggwá mare bóle de. Buijjó né ze ganat gola biccót uggwá mare. Te ere mare de ere bóle foila bari íba hoitó ar íba añí hoó de ere uwá. Hoó de foila bari maijjé de íba to besud ói giyé, ar hoó maijjé kessú hoó no fari. Misá hotá hoilé uggwá, hotá hoilé uggwá. Motamot hodún maincóre dhoóñr gorí maredde óile ba eén zaga asé, ze zaga loi uggwá bari maijjé de óile fura ga ga gura ki ói zagói, besud ói zagói. Rok loiyóre foredde óile. Funsai maijjé, funor mangula dunuwa besud ói giyé endilla asé. Tóile ar maredde óile to ki no fa, hóbor no fa. Kintu kiyamotor maçor dine eén mara maribo, mere muhtarom dustó buzurgó. Añí edde onore maitte maitte nizor córilor samra zodi nosto ói giyé de óile, sam zodi ki ói giyé de óile, besud ói giyé de óile, ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar Kuranor ek ek ayatore one zodi gobecona goró, sinta goró, añí edde one honodin duniyar mazé zenar gunar mazé camil ói no faijjum. Kiyamotor maçor dinor mara íba hondilla óibo hoitó faro né? Samra zodi nosto ói giyé de óile, siri fari giyé de óile, manúic íba ar besud ói giyé de óile, buzi no faribo bóle. Kiyamotor maçor dinor mara íba zeno íbar gar mazé lage fán. ثم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. Samra yián kúliyóre arekkán samrar bebosta goribo. Zeno manúicore zeto bari mare, eto bari buzi fare fán, eto bari duk fa fán. Samra fari giyé de óile, besud ói giyé de óile buzi no faribo. Notun notun samra faldai di diyóre manúic íbare marat tákibo. Manúic íba zeno notun marer de yián íba buzi fare. Allah taala notun abar samra faldai dibo, to manúic íbare moot no dibo. 70 gos lohar fitolor endilla nok diyóre, agunor nok diyóre, endilla 70,000 gos, 70 gos hemmi mikká dhukái, abar tulibó, hoóde manúic íba táibo né? Ó, manúic íba moitto no, zibá ekbar moijjé íba abar moitto no, kiyamotor maçót din idún toziya dibo de, toó no moribó. Zendilla duniyair mazé aññí edde uggwá manúic zodi hostot foijjé de óile, ó Allah, añár bafar ke mari félaiye na, ó Allah, añár bafar sói no fare de, añár mar sói no fare de, Allah, ekká duniyaittú entekal formase na. En hoiyóre bout ki hótma nam fora de asé, ekká huzur, ekká aññí munajat goró na, ar bordac no óiye de, añár baf beci hosto far de, ekká munajat tunajat gorí ekká Allah duagán kobul goille, Allah sóoro boro loi zaiboi. En hoiyóre hótom fora de na ki no de hodún e? Kintu kiyamotor maçór din en mara maribo, sasti endilla dibo. Eçe abar maramari nai, eçe abar ocánti ói nai. Añáre mari keno felar en hoiyóre one dorhasto goribar hono suzuk nai. Onore zetóttin foijjonto Allar hókum tákibo, totókkun foijjonto feresta ókkole, azabor feresta ókkole sasti diyat tákibo. One honodin, honodin no moriba. Tóile no moredde óile, fiçai dedde óile, dukó faidde óile, ekka ekka ocánti lagibo, beci ocánti lagibo ze. Etolla mera muhtaram dustó buzurgo, fordanocin ma boinain, e zenar gunattú zodi añára basi tákidde óile, Allah taala aññí eddonor asol moksod ziyan asé, iyanore kamel goribo, alhamdulillah. Hon giziya? Gom zani ainna to no? Céc gori dim, ekkán asé. Añárar asol moksod foijjonto añára foóñsite saidde óile, añárattún tinnán jinisore ki diya foribo? Samne diya foribo. E duiyán fai giyé, ek nombor ki faiyé? Nizor hálotore falda foribo. Tóile Allah gair komol hálotore falda dibo. Dui nombor ki ze? Ziyán beci dhoóñr guná, am guná hoór, yar research gorí zehetu zenar guná faiyé, boigyanik ókkole, elómdar ókkole, zenar gunáttú añárattú basi táka foribo. Zenar guná basite mone hoile, zenar gunáttú basaite mone hoódde óile, sóki simma maiyafuaindóre añárattú senior ítarare suza gora foribo age. Erfore tin nombor, mane muhtaram dustó buzurgo, Allah duniyair maze musolman ókkolore, imandar ókkolore imani takot donor fore, imanor doulot donor fore, Allah taala en kissú ebadot ókkol diye, ze ebadotor nam óilde foroz ebadot. Namaz foron, hoj goron, ruza rakon, zakat don, endilla biyaraimma manúic egana gucthí tarare iyadot goittó zon, saitó zon, manúic uggwá mori zargói de óile, háitore zonobad de óile, ibare sohojogita goron, bifodot foijjé de óile ibare uddar goron. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zoto dhoilla ebadot ókkol asé, foroz ebadot, ere bútore ekkán ebadotor nam óilde namaz. Ere bútore iman anonor fore zedún foroz ebadot asé, somosto foroz ebadotor bútore dami ebadotor nam óilde namaz. E namaz somporke aññí eddúnottú beggúnottú zana asé. Kiyamotor maçor din añárattún hozor suab nai, umrar suab nai, sohojogita goronor suab nai, manúicor modot goronor suab nai, manúicor muhabbot goronor suab nai, zakator suab nai, sodkar suab nai. Namaz zodi foriskar táke de óile, Allah hoibo de bad baki ebadot beggúnor maze right sinno de fela, subhanallah. Ar zodi ibattú ruzar ebadot asé, hozor ebadot asé, umrar ebadot asé, sodkar ebadot asé, sohojogita goronor ebadot asé, gorib miskin ókkolore sasida goronor ebadot asé, hono ebadotottún komti nai. Kintu namaz zehetu oforiskar, Allah hoibo de óilo, feresta, ibar amolnamar maze ekka koros sinno de fela, nauzubillah. Somosto ebadot beggún takotor foreyó namaz susto nai de, tolla manúic ibare osusto banai de fele. Ar somosto ebadot no takotor foreyó namaz susto asé de, tolla Allah taala ibare susto banai diye né naki no de? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, namazor maddome zodi hono manúic zodi Allar hañse asroy lodde óile, Allar hañse sohojogita saádde óile, Allar wada manúic ibare aziya no óileyo, háilla no óileyo, e macot no óileyo, agami macot óileyo, Allah taala manúic ibare hono dháttú modot goribo de goribo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgo, Allar nobir samne zaiyóre zette sahabaye keram ókkole fusár goijje, "Ya Rasulallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." One no hoiyó de, Allah taala Kurane Kerimor modde formaiye, namaz foijje de óile somosto háraf hazottún manúic ibare hefazot formaibo. Ya Rasulallah, omuk manúic iba namaz fore kintu suriyo gore, namaz fore, namaz sari no de, suriyo sari no de. Allar nobi formadde, manúic ibar namaze ekdin na ekdin surire sarai felaibo, alhamdulillah. Arek bornona onuzai hoito nomaz sáribo, hoito suri sáribo. Hotodin fore dehá zar manúic íba bóle suri sári diye, alhamdulillah. Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, manúic zoto boro háraf óibo, yaba bebsayi óilo, gazakur óilo, modkur óilo, sur óilo, dhahait óilo, zulumkari óilo, naposóndo gore de manúic óilo, manúicore hoctó de de manúic óilo, íba zodi mosjidor maze nomaz no sáre de óile, manúic íbattún zodi nomaz fakka táke de óile, ó fordanocin maa boináin, one monot rakíba, íba ekdin na ekdin Allaye fosóndo gore de bonda boni zaibo, alhamdulillah. Allaye nomazor bútore endilla ekkán takot, cókti Allah dhukai di raikké. Sur goródde óile surittún kensel goraibo, dhahati goródde óile dhahatittú kensel goraibo, zulum goródde óile zulumottú kensel goraibo, hingsa gorí bondo goródde óile hingsattú kensel gorai. Allaye ekdin ekdin wujudot aní nek manúic, nek bonda banai, nomazor usilai Allah manúic íbar somosto guná maf gorí dibo, alhamdulillah. Etolla aiyóre onor moksod zodi monzil foijjonto foóñsibolla saidde óile, tin nombor amol, iman anonor fore zoto ebadot asé, somosto ebadotor bútore sobsaite dami ebadot nomaz. Ze nomaz somporke Allar nobir entekalor somoi foijjonto Allar nobi zobanottún bair goijjé, "As-salat, as-salat, as-salat." Ó duniyar musolman ól, Arkanor musolman ól, azinna binna toblig wala tobligot hañder, madrasa wala madrasat hañder, mujahidin ókkol mujahidor moidanor maze hañder. Aiyóre one 24 gonta Allar hoir Allah, ar gulamiyotor zindigir maze hotodin tákiyum Allah? Ar Arkanor zominot zaiyóre kom az kom duwa duwa sójidar malik óile banai do na. Mere muhtaram dustó buzurgó, eto boro boro tuangor manúic ól, decot táki de ukkotagiri goijjé de manúic ól, sekretari goijjé de manúic ól, appuangiri goijjé de manúic ól, dui talar maze gúm gille manúic ól, bilding góror maze gúm gille manúic ól, honodin bazarot zaiyóre bazar gora no fore. Ailla fuain ókkol, mozuri fuain ókkole bazar gori gori góror maze ainné. Honodin fóto uthá no fore de manúic ól, honodin roidor mikká sá no fore de manúic ól. Aijja kempor zominor maze aiyóre, ibar ukkotagiri hoçé giyói, ibar sekretarigiri hoçé giyói, ibar endilla eto boro powerful, cókticali manúic power hoçé giyói. Beggúnottún ek soman óiyore goribor moto zibon hára gorer na naki no gorer? Ó duniyar musolman ól, aiyóre onor bútore gairot táke de óile, aiyóre onor moksod ziyán asé, yián hásil goríbolla, aiyóre onottún zeto amol dahái di, e amol onuzai zibon sala goríbo naki no goríbo? Namazor maiddome zodi aiyóre onor moksodore zodi hásil goitto saidde óile, mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, Arkanor zominor muhabbot zodi onor kolbor maze táke de óile, ó Arkanor iba zaille óiliyo, kaille óiliyo, bazaror maze fuana mas besedde fuana masor duainna óiliyo, suari besedde suarir duainna óiliyo, zoto dhoilla bebsayi asé, cák besedde cák besonor malik óiliyo, iba madrasar maze fonná foradde manúic óiliyo, moktobor maze fonná foradde manúic óiliyo, tobligor maze haz goredde mehénnotor sáti óiliyo, bodduainna malik óiliyo, zeto dhoilla manúic asé, aiyóre onottún kolbor maze namazor muhabbot zodi onora joma goribo. Aiyóre one beggún goillam, fañs wokto namaz tán no foillam, Allar Kuranor wada onuzai onor dilor maze Arkanor zominor muhabbot nai. Zehetu Arkanor zomin fonnan beggúnottú moksod, nizor zomin no táke de óile kurma fulu háliyo gom no lagibo. Ere eto boro boro ofis bandiyóre ofisar kuwalailiyo gom no lagibo. Boro boro muhaddisin ekram ókkolottún, muftiyan ekram ókkolottún dilor maze cánti no lagibo. Arkanor zominot zaiyóre zetodin foijjonto mosjid madrasa in zetodin taza gori no fare, ó Arkanor musolman, dil báñga musolman ól, Arkanor zominot zaiyóre nizor bíçar maze zotodin foijjonto abar hókumot salai no fari, zimmadari gori no fari, totodin foijjonto onor cánti ere nai. Onor cánti zodi one faito son de óile, Allah taala ze moksod hásil óibolla rasta dehái diye, ín aiyóre onottún beggúnottú mani za foribo. Ere bútore céc nombor moksod hásil óibolla ze amollan dehái diye, amollanor nam óilde namaz. Azan donor fore mosjide Belalor modde saire cúdu dui házar, tin házar manúic, ar bazaror modde saire furaiya manúic. Arkanor musolman ól, aiyóre onor moksod hásil gori no faijjum de yiánor dolil. العالمين. Zoto hás tákok na keno, zendilla musibot tákibo tákok, hás tákibo tákok, mere muhtaram dustó buzurgó, asol moksod zodi hásil goríbolla saidde óile fordanocin ma boinain ol, musolmanor morotfuaindolla nomazor sobsaite afzol ebadot óilde nomaz. Hozrot Abdullah bin Masud radiyallahu ta'ala anhu Allar nobittún sual goijjé, "يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟" قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "الصلاة لوقتها." Thaim moto nomaz foron, morotfuaindor thaim óilde azan foronor fore fore gorottún ozu banai faille faijja, noóile mosjidor maze ozu banaiyóre, mosjidor bútore góliyóre jomator sáte nomaz foron. Ar maiyafuaindor afzol ebadot nomaz, thaim moto nomaz óilde, morot maiyafuainde maikor awaz foronor fore fore nizor tal basana sóngot de beggúnore ek dhákot rakí, hósor bou fuziyan zun asé beggúnore ek dhákot rakí, age zodi nomaz foribolla dilor maze torop táke de óile, ó maiyafua, one ebadotor bútore sobsaite dami ebadot onor bútore fagi. Ó morotfua, sobsaite dami ebadotor muhabbot onor bútore fagi. Onor somajor bútore hono ek family zodi endilla nomazor foti muhabbot wala boni giyé de óile, ekzonor deha deha arek gór nomazi bonibo, ek farar deha deha arek bolok, ek bolokor deha deha arek fara. Endilla zodi aññí dóno zodi nomazor muhabbot wala boni giyé de óile, Allah taala aññí dónor moksodore hámaha, hámaha fura goribo, alhamdulillah. Yahudi Kristan ókkole sairó dhákottu sibi dóijje de no dekón né? Ítara zane de musolman hodin jumar nomazor maze zendilla mosjid furaiya mosjidor maze nomaz foitto aiyé, endilla fañs wokto nomazor maze zetodin furaiya musolli deha no za, tarar kitabor maze leká asé, totodin musolman hodin kamiyabir rastat nai. Ítara zane, añára cúdu jumar din manúic háittai gorí, ar bad baki nomaz añárattún eto makbul añára mone gorí. Ítara zane de, ze musolmanor maiyafua morotfua fañs wokto nomazor bútore cúkkurbar din jumar nomaz foitto zendilla ehtemamor sáte mosjidot za, endilla zetodin foijjonto mosjidor maze fañs wokto nomazor maze furaiya manúic deha no za, hoto totodin musolman ki óito no? Kamiyabi óito no. Etolla tara añárar fisone, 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 fisone gúri, gúri, gúri házar házar manúic ókkolore Kristan banai felaidde, añárattú hono hóbor nai. Zemon Allah maf gorouk, añáre Kristan banai felaiyé, nauzubillah. Aññí nize no buijjóm de añáre keéngori Kristan banai. Allah ítara eto takot diye, eto cókti diye. One no buzíban de, onore keéngori Kristan banai de, keéngori Yahudi banai de, ín one kéyal gorí no fariban. One de nomaz foitto zaiban, beggún goriban, oto no faiban, onore keéngori Kristan banai. Allah ítara eto cókti diye, eto kucól diye ítara. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, cómoi beci lamba ói zargói. Aññí edde one zodi añárar asól moksod zodi añára hásol goitto saidde óile, hoán jinisor malik bana foribo de, hoán jinis añárattú zani raká foribo de, tinnan. Ek nombor maze nizor hálotore foriborton gorí, añárattú Allar hañsé gair koumor hálotore foriborton gora saá foribo. Nizor hálot fallai didde óile Allah gair koumor hálotore ki dibo? Iín fotowa hone diye? Allaye diye. Abar hotá iín hone hoiye? Allaye hoiye. Dui nombor maze óile añára ziyán sobsaite somajor maze guná am ói giyé, bodda guná, botgasor sáiyar moto sáf lagi giyé. Guná yíanottú añárattú ki táka foribo? Guná yían ki faiyé de ze añára? Zenar guná. Ho kisimma maiyafuaindottú aiyé hoiyé zenar guná? Só kisimma. Ín beggúnor góror maze maiyafuain asé to, sekin gorí sai. Tin nombor maze añárattún ki gora foribo ze? Nomaz honodin sári din no faribo. Nomazore kamel bábe fora foribo. Faijjum né incállah? Ode huzur aijja fojor ottót ká? Fojor ottót maze zodi manúic mosjidot nomaz foitto za, acá gorí de Allah Arkanor zominor malik banai dibo incállah. Waz fora yián foroz na naki wajib? Mustahabi ekkán amol, hoito sunnot hoito fariba no, beci hoile. Ekkán mustahabi ekkán amol. Yiánor maze uggwá toca zaga di no fariba, kissú mahfilor maze dahá za de, gota hailla uçó óiye de mahfil. Buijjó né ze zaga di no fare. Furaiya, bere manúic furaiya. Kintu ei duún manúic zodi foroz nomaz diyan, fojoror nomaz iyan foroz buzí di mosjidot zaito, Allah ekka ekka kúci óito né, beci kúci óito né? Kintu añára waz mahfilor beggún duñri diri aitté ei sai, fojoror nomazor maze dile ehtemamor sáte no zai. Nizor fuzi aindólla ai ruzgar goron yián ekkán forozor bútore. Noóile bou bou aicá tákibo. Tui yián zainle foroz. Nomaz foron endilla foroz. Foroz yián loi duñraduri gorir, uán loi ki no gorir? Duñraduri no gorir. Yián mesal ki dike de kurban no goru tuwa dize manúic. Kurban foroz na wajib? Hono de. Zarattu wajib, ítaralla wajib ri. Kurban ki óde? Wajib óde. Kurbainna goru to gine 8 10 zon giyé, ekzone yó zuhuror nomaz, asaror nomaz no fore. Kurbainna goru kurban dibolla giyé de óile wajibi amol. Kurbainna goru tuaite zaine sári din ki amol? Foroz amol. Duniyar modde ettú na bekuf insan ar táibo no. Ettú bekuf insan ar táibo. Wajibi amol na foroz amol ki gorí felar? Nosto gorí felar. Yá ayyuhal mere muhtaram dustó buzurg. Allah taala añára beggúnore, fottíggua musolmanor maiyafua morotfuare, hás gorí añárar fordanocin maa boin ókkol ze sóki simma boyan goijjé, zará fúinne nize nize eslah óibolla cesta goríba. Iín onor bútore no táke de óile to bála hotá, alhamdulillah. Táke de óile firi aibar cesta goríba. Toubar doroza aijja na minna kúla asé. Bondar doroza bondo táke. 1 mac hísabor, 4 mac hísabor doroza bondo táke naki no táke ekটু raite óile? Amir sábor, tobligi zimmadar sábor, mufti sábor, muhaddis sábor doroza bondo naki no? Hodún rait óile bondo. Kintu Allah taalar doroza hámica kúla. Zetukkún sai Kuran modde Allah bondare maf gorí dibolla hámica toiyar asé, alhamdulillah. Allah añára beggúnore aijja ze tin kisimor harone añára nizor moksodore hásil gorí faijjum, tin kisim ín buzíyore añára amol goríbolla Allah taala toufik nosib formak, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ai Allah, gunahgar bonda, siyakar, bodkar bonda, onor caki dorbarot hát tulli Allah. Ai Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí do Allah. Ai Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, egana gusti ókkol zará duniyaittún kobor basinda boni giyé Allah. Allah, tará fottíkor koborore jonnotor bagan banai do Allah. Ai Allah, zará Muhammad Hamid Hussain sáb sóho añára zará hát tulli Allah, ma nai, bab nai, dada dadi nai, nana nani nai, gór góri nai. Ai Allah, zará añí gura táki de, añára gura táki de, matáttu zodi balu córi giyé de óile, maya daraita uçíyore futor mikká sai, matá uore balu cór, balu cór uore gorí dito. Ai Allah, saçattún façittún zodi lami giyé de óile, mare than diyore, saçar uore façir uore tuli dito, ma meçir maze táito no dito. Ai Allah, ma babe añárare boro banaito sai, thengor cúndoijja no sa, átor cúndoijja no sa. Ai Allah, maincór góre góre haz goijjé de, kiyalor góla biji giyé de, uor mikká uçí no faitto de, ma de baf. Ai Allah, fuain aindóre boro banaito sai, hodún hosto goijjé, manúic Allah di aye, kil aye, kúci aye, Allah. Maye zedún hosto goijjé, ekkán ekkán búlto sailé búli no faijjó, Allah. Ai Allah, ma de baf zoto háraf óibo, fuain aindóre zendilla goijjé óibo. Fore zodi fulice dóri loi giyé de óile, dhañdi loi giyé de óile, ar ma, ma no táke, baf, baf no táke, Allah. Ai Allah, ma zoto háraf óibo, baf zoto háraf óibo, fore zodi rastar maze honikka marer óile, mar górot no táki de, babar górot no táki de, Allah. Ai Allah, bafor usilai aijja añára alem boni faijjí, maincé mufti dhaker, muhaddesore muhaddes dhaker, mufassirore mufassir dhaker, alemore alem dhaker, mastorore mastor dhaker, dhaktorore dhaktor dhaker, hedmazire hedmazi dhaker, saidmazire saidmazi dhaker, Allah. Ai Allah, amir sábore amir sáb dhaker, Allah. Rabbul Alamin, beggún ma babar mehénnotor usilai, Allah. Ma baf añáráre manúic banai diyóre sára din maçir bútore giyó, ma. Ma, edde bafe añáre duniyar maze cántir bisana bebosta gorí dil. Ai Allah, añárar ma edde bafe koboror bútore endilla cántir bisana faiye né no fa no zani Allah. Ai Allah, meherbani gorí añárar ma baba, dada dadi, nana nani, gór gorí bái boin beggún zará kobor bacinda óinni. Ai Allah, tarár koborore jannator bisanar bebosta gorí do Allah. Ai Allah, aijja ettú biyaram fori de añár babar koliza thík no tákito, oto duan guraito, noóile bodda thanali zaiyóre sikitsa gorí do de. Ai Allah, añár maye raite raibbar gúm no zaito, futore sói gorí tákito, Allah. Ai Allah, ziyán ma edde baba, dada dadi, nana nani, en ekkán zagar maze zaiyóre foóñsoi. Ze zagar maze telifon no dóre, mobail no dóre, Allah, tiañr busta no sole, gúc no sole, cúd no sole. Ai Allah, meherbani gorí añárar ma baba duno zonor koborore jannator bagan banai do Allah. Ai Allah, añára to kissú di no fari Allah, kissú dibar moto nai ma, koboror bútottu sai de kemon lager Allah. Koboror dháktun añçi de ma o fut kemon lager Allah, Allah. Ma koboror maze hon halotor maze asé no zani, baf koboror maze hon halotot asé no zani, Allah. Ai Allah, janab Hamid Hosen báiyor Allah, waz forar usilai tarár ekkán gucthí, dada dadi, nana nani, tarár ekkán gucthí, zará kobor bacinda óinne, tarár koborore jannator bagan banai do Allah. Ai Allah, añárar fuaindáre Allah nekkar, dindar, porhezgar banai do Allah. Ar moronor fore añárar fuaindáre koborot zaiyóre tiañra dóriyóre Allah, sura Fatiha foribar zoggota banai do Allah. Ai Allah, añára zará tulli zattu ma nai, baf nai, górot zaiyóre mare ma hoi kene dhakibo, ma asé de, baf asé de, górot zaiyóre mare ma hoi dhakibo, babare baf hoi dhakibo, Allah. Allah, ma nai de ibare ma hoi dhakibo. Hudukkúnor ma bafore Arkanor zominor maze 86 bosór foijjonto felai aiyí, Allah. Ai Allah, cukkurbaror nomaz foronor fore ma dhake zaiyóre salam no dile dilor maze cánti no aito, Allah. Dui dor nomaz foronor fore Cobe Borat, Cobe Kodoror ratiya ma dhake no zaile dil no zuraito, Allah. Ma ziyada tákile hoito de, "Futai, tor bafor kobor ziyarot gorom sára górot no ai." Ai Allah, 86 bosór foijjonto no mare dekí, no babore dekí, kobor foijjonto no dekí, Allah. Arkanor zominor maze ma ki gore, baf ki gore, no zani, Allah. Aijja waz forar usilai ma babar koborore jannator tukra banai do, Allah. Ai Allah, janab Hamid Hosen báiyor ze bacca bolla ze waz fora kaim goijjé, ibare nekkar, dindar, porhezgar banai diyo, Allah. Dindar banai di, ma babar hédmot goróiya banai diyo, Allah. Dine elomdar banai diyo, Allah. Somajor maze hédmot goróiya banai diyo, Allah. Ma babar sokor thandai banai diyo, Allah. Bacca bor mar gunare maf gori diyo, Allah. Ai Allah, tará zamai bou duizonor dormiyanor maze cánti nazil gori diyo, Allah. Ai Allah, maikor awaz zeddúr foijjonto zar, hon maiya baba hát tulle, Allah, feçor maze bacca asé no zani, Allah, nekkar dindar banai diyo, Allah. Ai Allah, halas óibar somot asaniyot nosib gori diyo, Allah. Añárar bibi aindóre, maiya fuain ólore sizarottú hefazot formaiyo, Allah. Ai Allah, hon maiya fua hát tulle zamaiye zalar no zani, Allah. Ziyar waz forar usilai zamaire hedayot nosib gori diyo, Allah. Ze maiya fuain bodzabani maincóre sul dai, maiya fuare hedayot nosib gori diyo, Allah. Añárar maa baf zará duniyar maze ziyata asé, beggúnore cifaye kamila ajila nosib gorí diyo. Hái Allah, añár maa ocustó, baf ocustó, añár maa dhíke, baf dhíke, duniyar maze hoto maa de baf asé, Allah, ziyán át tuilla beggúne. Aijjar waz forar maze onolloi touba gorí ar guná no goijjum, añárar maa bafor gunáre maf gorí diyo, ar beggúnottú cifaye kamila ajila nosib gorí diyo, Allah. Allah, gulamiyotor zindigi ar hotodin táki? Arkanor zominor musolman ókkolottu zaga accíl né, gór accíl né, Allah. Hái Allah, duanot zai uggwá 150 tiya di naijjol kinile Arkanor zominor naijjol gasor mone hoó né, Allah. Ar naijjol hone, hái Allah. Bazarot zai am kinile decor am gasor mone hoó né, ar am gasor am hone, hái Allah. Hái Allah, Sunali Arkan banaiyóre, kemfor zominor maze, gulamiyotor maze ar hotodin rakiba? Hoto cúndor cúndor cehara ala manúic, murubbi ol manúic, foicá ala beggún goribor góror maze goillí, hái Allah. Zibone ekbar óile Arkanor zominor maze zaiyóre dua dua sóidar malik banai do, Allah. Ai Allah, añárattú dilor maze muhabbot Mokka Modinar, duniyar Amerika, Kanada zominor noó, no Amerika, no London se houl fat. Hami masta Madina kar Khudaya. Añárattú Amerikar muhabbot asé no. Londonor, Japanor, Kanadar muhabbot no, añárar fuain din din zargói, Allah. Hái Allah, kafer ólor rastare kúli diyo, onor Mokka Modinar rastare bondo gorí diyo, añárar guná no goijjum, añárar lai Mokka Modinar rastare asan gorí diyo, Allah. Allah, Mokka Modinat en uggwá fattór asé, ze fattór maze summa dibar mane mane maincór guná maf ói zagói, Allah. Manúic ol sára gór baraile añárattún holiza muzuri uçé, Allah. Añára hondilla zaiba? Arkanor musolmanor zibon ekbar óileyo Mokka Modina nosib gorí diyo, Allah. Hái Allah, zominor maze zara sóhi torikale tolobar dóijje, ostor dóijje, tarare kamiyabi nosib gorí diyo, Allah. Añára beggúnor dilor maze jihador tamannare mozbut gorí diyo, Allah. Ai Allah, ace face zoto mosjid madrasa, Allah, madrasa Belal, Allah, Rahmaniya madrasa só zoto mosjid madrasa asé, beggúnore kobul gorí lo, Allah. E madrasare, Allah, dinor kendro hísabe kobul gorí lo, Allah. Za za zorurot asé, onor gaibi hozanattú bebosta gorí diyo, Allah. Ustad ókkolor mehénnot, muhtamim ókkolor mehénnot, satro ókkolor kucícor kobul gorí lo, Allah. Ai Allah, e dini kendrore honodin, Allah, komzur no banaiyo, din din mozbut banai diyo, Allah. Mosjid madrasa zodi, toblig zodi komzur ói zargói óile, añárar fuaindor iman komzur ói zaibo, Allah. Añárar jan diyore, mal diyore mozbut banai rakíbolla toufik nosib formaiyo, Allah. Ai Allah, ze kutub alamor zedún maincé añárar awaz fúnar, hát tuille maiyafua morotfua, beggúnor gunáre maf gorí do, Allah. Janab Hamid Hussain báiyor bái boinain, dada dadi, nana nani, egana gucthí, Allah, beggún zara asé, fuain só, Allah, góror gucthí, ace face, dane bane, Allah, gucthí diya beggúnore jonnotor mehman banai lo, Allah. Ibar hayator maze, rizikor maze borkot nosib gorí diyo, Allah. Ibar din duniyai ahérator maze kamiyabi nosib gorí diyo, Allah. Añárar moksod ziyan asé yián fura óibolla ze tinnán corto diye, e corayot onuzai añárare amoldar banai diyo, Allah. Añárar ustad ólor gunáre maf gorí diyo, Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo, Allah. Bangladecor sorkar só, fulic, BDR, armi, RAB, APBn, fulic só, hed mazi, said mazi, bolok mazi, gerami ól só, zara añárare bukor maze zaga diye, Allah, tara beggúnor gunáre maf gorí do, Allah. Ai Allah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añára beggúnor duare kobul ar monzur gorí lo, Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.